O le agaga fiafia ua maua foi le avanoa o lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou e toe faaauauina ai lana tautua aua le paia o lo tatou atunuu o Samoa. O fea lava o le lalolagi nei o lo o utuvai ai i manuia eseese o le lalolagi nei le paia o lo tatou atunuu i a outou sailigamalo, ae tainane foi o fuafuaga mo le atinaeina o aiga, tainane o fanau i aoaoga ina ia maua ni faalumaga lelei faalemafaufau e atinae ai le soifua ma le ola i na le tino. Ia, e matou te fiafia lava e faafeiloai ma faatalofa atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu. O le a i se taimi ona faalautele lea o se faatalofa atu, ae tainane foi o le matou faapai atu i paia ma faigata o lo tatou atunuu. I le tatou mafutaga i lenei aso, o a outou auauna masani foi nei o soifuaina ma le tatou polokalame o le Saafi a le Faioa, ia tainane foi ma vaavaalua pea ma le Afioga i le Faatonu o lenei auaunaga, o le o lo o tailesoa le Susuga i le Aoao ia Tuilaepa Sua Faafetai Sua. Ia, o le agaga fiafia lena, ina ia i ai lava so matou aoga e le gata o tatou tagata i le taape ai ma le salalau ai i vaega eseese ma atunuu eseese o le lalolagi nei, ia, a ia maua lava foi se malosi ma se aoga e saili ai i se viiga o lo tatou Atua i le lagi. Ae o lenei ua toai taunuu mai le folauga a lenei atunuu i aso tupito o galuega, o le aso Faraile. O le aso foi lenei e pei e māmā uma ai tino o tagata galulue, aua foi e taua e isi, o le aso o le tupu. Ia, ae a tatou fesili ane la, o le a se vaega taua lava tatou te maua ai i lenei aso? Ia, e tofu lava le tagata ia ma lana tali, ae aua ne i galo, e leai e leai se aso e taua atu nai lo le isi aso. Pau lava le aso e tatau ona faasilisiliina ma e tatau foi ona talitonu maualuga i ai le talitonuga o i tatou, ia, o lo tatou faamamalu lea i le aso e 7 i ai aso o le vaiaso, le Aso Sa, o le aso na malolo ane ai lo tatou Atua, ia, mai le i ana galuega mamana o le faatinoina o lona finagalo e foafoa ai ma tuumatamaga ai mea uma ina ia lelei o le lagi ma le lalolagi. A o lenei aso Faraile, ia, o lea ua tapena foi le tatou faigalotu tatou te amata ai i taualumaga o le tatou mafutaga i lenei aso. O se tatou pese la, ia, e amata ai le tatou faigalotu ona ou faia lea o se tatou tatalo, ia ma tatou agai ai i polokalame ua fuafuaina. Tatou tapuai atu i le Atua. Yes. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua silisili ese. O le Atua lava lea ua olioli ma fiafia i ai tagata kerisiano uma. O e ua faatuatua ma talitonu moni ia te oe. O le Atua lea na ia faia le ola, ua ola ai pea i matou e oo mai ai i lenei itula o le aso. Leai se mea o i le lagi ma le lalolagi ma mea o tumu ai e te le i faia i lou mataisau paia ma lou silisili ese le Atua. Mea uma lava ua taoto i le matagofie ma lelei, ma ua aoaoina ai i matou ina ua e silasila ane, ua e fiafia lava i ai. Faafetai. Faatasi ai ma lou alo o Iesu Keriso le Alii e, o le na avanoa le lagi, ae afio mai le agaga o lau afio e pei se i o se lupe, ma le siufofoga ua e fetalai mai ai, o lou alo lava lea o Iesu e te fiafia i ai. Ua fiafia ai foi i matou le Alii e, aua o le faaolataga tutasi lea na e tapena ina ia maua ai e i matou le ola e faavavau ua e finagalo i ai. Faafetai le Tamai. O lenei ituaso ma lo matou taumafai mai le Alii e, ina ia o matou aoga pea. Fai a matou galuega a o ao ia i matou le taimi ma le ola, ina ia o matou aoga le Alii e i so o se ala e viia ai lau afio. Fesoasoani mai i lo matou vaivai le Tamai. Ma ia e alofa ma faafofogaina mai a matou tatalo o le faafetai. Faamaulalo i lau afio ona o i matou o tagata agamasesei. Ua le utuva lava ona o matou faia mea leaga e faanoanoa ai lou finagalo. Alii e, faamolemole, faamagalo i matou. Aemaise ina ia e talia i matou i le matou o atu i luma o lau afio i la matou tatalo ma le faigalotu nei. Matou te amataina ai a matou fuafuaga ma polokalame. Fafatu o matou lagona ma manatu ina ua e ole atu i lau afio e faasoa mai ou tamaoaiga e ala i au mea faigaluega o upu ma lagona. Matou te fatuina ai ni polokalame matou te mafaufau atili ai pea i le alofa o lau afio e faaali i so o se mea matou te fai. Ma la matou faanaunauga le Alii e te faafofogaina ma e auai mai. Ia le Atua faamafanafana i matou i mea ua matitiva ai o matou loto ma lagona e tapena se viiga o lau afio. Aemaise le Tama e pe afai ua faanoanoa pea i matou ona ua o matou faamamafaina mea vaivai o le soifuaga nei. Faanoanoaga ona o mafutaga ua tuua i e pele i loto ina ua maliliu ma avea e le oti. Le Atua faamolemole faamaise mai oe le Tama e i e ia i latou ma i matou uma foi, ona o ia faanoanoaga. Ia o le matou tatalo lea le Tama e, ma lo matou faanaunau atu pea i lau afio, ina ia viia oe ona o lou alo o Iesu Keriso. Amene. Pe na whai sau tatalo i le taeao nei, i le suafa o Keriso, na e valaau mai fo ia puipui mai. E ua mana le tatalo, e liliu ai po ia Pe a mafatia le loto, ia tatalo ai. Ina ua oo ia oe le ita, na e tatalo ai. Na e fai se faaleleina ma le salua fai masega, ia magalo ai. E ua mana le tatalo, e liliu ai po ia Pe a mafatia le loto, ia tatalo ai. Ina ua oo mala, na e tatalo ai. Ina ua tiga loa agaga, na fai ea sau taulaga i le taeao nei. E ua mana le tatalo, e liliu ai po ia Pe a mafatia le loto, ia tatalo ai. Lea ua mautu i lagi le tatou faapolo ma le tatou faasagi. O le osiosiga o viiga o le Atua e ala i se tatou faigataulaga puupuu. Pe tele, pe puupuu le lotu, ae afai ma le manatu atoa ma lo tatou loto atoatoa e tuu atu, e sufi, suni ma sula ai le alofa o le Atua. E i ai lo tatou manatu atoatoa ma le talitonuga e faafofogaina mai e le Atua a tatou tatalo. Ia ma so o se tatalo lava, so o se tatalo lava, o lena lava le agaga maualuga ia i tatou. Aua ne i o tatou faapea ane ua tuai ona tali mai le Atua i a tatou tatalo, ona faapea lea, ua tapunipuni fofoga o le Atua e le fia faafofogaina i a tatou tatalo. Ia mamao lava mai tatou lea lagona. Lea la ua maea ona momoli lapalapa o Malo i le malae i le Tuamasaga, malae foi lea ua taua o Fogaa. Ia, ae o le agaga faaaloalo o le siufofoga o le taeao fou ma lana auaunaga aua oe Samoa, matou te faapai atu ai ma o matou faatulou atu ai i ou sa ma ou faiga. Paia lava e le popo, e le lalanu foi sa matou upu ma sa matou tala. Ia, tau lava ina o matou pai i le si'a a le Tuiatua se i faalalanu ma sa matou upu i lo outou vaatiu i paia ma mamalu ia Samoa. Mai lava i le mea e fiti ae ai le la seia pai atu i le mea e gase atu i ai lana folauga, fili ma puletuu na tauilo ai paia ma Malo o lo tatou atunuu. Matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, le tafatolu tetele o le tatou faigamalo ma lo tatou atunuu. Ia, amata ia sa matou tala i le ituvai o le talalelei, i lo tatou pale feagai ai ma le Atua ma ana auauna totofi o Tama Faasau o le lagi. Faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, ia, i le nofo a Peresetene o Epikopo, o latou fesoasoani, ia ma outou faletua. Ia, e le gata i lea, ia, o le faafeiloai atu i le afioga i le susuga i le Aposetolo, aufaigaluega totofi faifeau ma o latou faletua i le Ekalesia AOG i Samoa ma le Atulaulau. Ia, e faapea foi ona matou faafeiloai atu i le afio o lau Afioga i le Akeepikopo, ae tainane foi le paia o le ituaiga sa i alii pelepetelo i Patele, ia, o alii Felela, tamaitai Tapusa ma tamaitai Monike, afifio afioga tiakono ma o latou faletua, susuga i fesoasoani ma o latou faletua, e faafeiloai ma faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Ia, tainane foi lau Afioga i le Taitaifono ma le Lauolauafono o le EFKS. Ia, o le paia lava lea i le nofo a le saofaiga a le au toeaina, toeaina faatonu, ia, ma o outou faletua, aufaigaluega totofi a le Atua i faifeau ma outou faletua. Ia, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa lava. Susu lau susuga i le Sea, e tainane foi tausi Matagaluega, ia, le auvaega, le auvaa o faifeau ma outou faletua i lena itu tele o le Metotisi, faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Ia, ma so o se Ekalesia Kerisiano lava ua faatuina i lo tatou atunuu, ia, talofa, talofa, talofa lava. Malo afua ailao ua maua i lo outou soifua manuia, o lo outou fueta e ala i lo outou tulivae le gase ma le osiosiina o lo outou ofo soifua, aua le Atua ma le faalauteleina o Lona Malo i le lalolagi nei, talo ma nono ni manu ina ia saofaga agaga o lo tatou atunuu, ia, ma ia faamaoni i luma o le silafaga mamana a lo tatou Atua. Malo, faafetai tele lava i lo outou faiva le mapu, ia, o lo outou faatunapaulia i paia i afioaga ma ekalesia taitasi, ia, o le Atua lava na te taui i lo outou fita. E le gata i lea, o le matou faafeiloai atu i le paia faaleaganuu, ia, e faigata outou tama ma aiga, o aiga foi ma tama, paia i le usoga ia Tumua ma Pule, o Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, malo le soifua manuia. Malo faafetai le taupale ma le taupati, ia, i faiva foi o lo o outou tausia ai le paia o afioaga e tainane o aiga, aua le nofo filemu ma le tausisia, tamauina pea ma le faaolaolaina o a tatou measina, ina ia faavavau pea o tumau. Ia, e faafeiloai ma faatalofa atu ai i lo outou paia. Tuliloa pea sa matou faafeiloai aua oe Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Paia ia e tausi e tama matutua. Ia matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Ia ae tainane foi le afio o le Laau na Amotasi, afio o Alii Faatui, le Auvaa o Tootoo, ia tainane oe le Manuatele, talofa, talofa, talofa lava. Paia e o Samoa, ia mai lava i Sasae seia paia Sisifo. Faatulou atu ai ma faafeiloai atu ai le siufofoga o le taeao fou. Paia faale-Malo, ia, le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Sao na Faapito aua Atua, ia tainane foi o le afio o le Afioga i le Sui Palemia, saofaiga o alii ma tamaitai o le Kapeneta, e tainane foi o Minisita Lagolago, ia faapea foi ona faafeiloai atu, ia, i se tasi foi o itu tele o le Maota Fono i Tiafau le Itu Agai, aua faipule filifilia o itumalo e 51 o lo tatou atunuu. Malo le soifua manuia. Ia, o le paia lava lea i le Faigamalo a Samoa i le afio ai o le Afioga i le Ao Mamalu o lo tatou Malo, tainane o lau Masiofo, ia, le afio o le Afioga i le le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou faletua, afio le Afioga i le Faamasino Sili, ia ae tainane foi o le afifio o alii ma tamaitai o le Faamasinoga, ia, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa lava. Le afio o le Afioga i le Kovana Sili ae tainane foi o le Lutena Kovana, le afio o le Peresetene ma le Fofoga Fetalai ma Maota o Sui, ia, ae tainane foi o le Kapeneta ma le Faigamalo a Amerika Samoa, malo le soifua manuia, malo le pale, ia, i le fita foi i le tautuaina o lo tatou atunuu, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Tama ma tina matutua, e le faagaloina outou i la matou faafeiloai, leaga e maualuga pea la outou faiva o lo o outou po ai le fala ma ula le mulila, tapuaia ma tatalo ina ia manuia faiva o tama fanau a aiga taitasi i le usuai atu i le taeao toe foi mai i le goto ai ma le pogisa, ia, a o alofaiva i galuega e pei ona saili malo ai. Faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo ma faatalofa atu ai ia te outou tama ma tina matutua. Uo ma paaga masani ai o le siufofoga o le taeao fou ua mafuta ma faatasi mai, faafeiloai atu le siufofoga o le taeao fou i lenei aso Faraile o le aso 11 o le masina o Mati 2022. Faafetai i lo outou faatasi mai, faafetai i a outou faamanuiaga ae tainane o le faafeiloai mai i lenei auaunaga. Ia o se tala foi lena ma se upu, soifuaina la outou auauna, ia tainane foi o le Afioga i le Faatonu ia Tuilaepa, talofa, talofa, talofa lava. Faafetai tele i lo outou lagolago pea i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, matou leo tetele ma o matou fiafia ona o lo outou taupati mai i a tatou polokalame. O lea ua afa tonu le itula e 5, e i ai le tatou malo i lenei afiafi ma le tatou mafutaga, ta le itula e 7, ia, ona outou faafogafoga mai lea i sa matou feiloaiga ma le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva a lo tatou atunuu, le Susuga i le Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Smith, ia, matou te feiloai i lenei afiafi. Aua lava foi nisi vaega o galuega tau le Malo ma la latou faatinoina o la latou tuatua aua Samoa ma lona atinae, ia, i lenei vaitau o le tausaga. Ia, faatasi ai la ma le tatou polokalame o le Saafi a le Faioa, ia ma nisi foi o polokalame e pei ona masani ai. Polokalame fuafuaina lena o lenei afiafi, o lea ua sauni mai le pese lea, ia, e faalautele atu ai se ma faafeiloai ma Tuilaepa, e faigata lo outou mafuta ma lo outou faatasi mai. Usi mai la le faafofoga. Say goodbye, Joe, me gotta go, me oh my oh. Goodbye, Joe, I'm gonna be road down the bayou. Oh, my Eve on the sweetest one, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Oh, jambalaya, crawfish pie, filet combo. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle me oh. Big big toe, up a jar and big ale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Sausau ia, ka fiafia lenei taimi manaia. E faagalo uma ou faalavelave ae pesepese mai ia. O matatata pe vae laalaa miliona ua lava. Funa sau ia ta faatofa ua lava lea. E fiafia tele se faatau oloa e matatata. E tausi pea le lelei o lona va i fafo ma tagata. Fili sao loa pe i ai o se mea ou te faia mo oe. E tele pisu papauna patapai a tele fo'i mamoe. Oh, jambalaya, pork fish pie, and a filet combo. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle Mio. Oh, big guitar built for John Miguel. Son of a gun will have a fun on the bayou. Sausau ia, ta fiafia lenei taimi manaia. Faagalo uma ou faalavelave ae pesepese mai ia. E matatata pe vae laalaa miliona ua lava. E funa sau ia ta faatofa ua lava lea. E fiafia tele se faatau oloa e matatata. E tausisi pea le lelei o lona va i fafo ma tagata. E sili sao loa pe i ai o se mea ou te faia mo oe. Ua tele pisu papauna patapai a tele fo'i mamoe. Oh, jambalaya, pork fish pie, and a filet combo. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Oh, big guitar built for John Miguel. Son of a gun, we're having fun on the bayou. Here we go! Oh, jambalaya, pork fish pie, and a filet combo. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Big guitar built for John Miguel. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Ia, e a lenā mo outou i lenei vaega o le tatou feiloaiga. Tama matua o le musika. Afioga ia Faanana Jerome Gray, ia, ma le pese lenā e pei ona tatou feiloai ai i le tau amataina o le tatou polokalame ma le mafutaga ai i lenei aso. E pei ua ou manatua ia lau upu na fai atu i le amataga. E pei o le aso lenei e taua e nisi o le aso o le tupu, auā e tele ai ina tau le oo ai isi tamaloloa i o latou aiga i lenei aso. Ia pe a manatu lava i le mea na i ai i lo tatou atunuu. Ia, o le a ou le taea lava nei aso aua ou te lagona lava e le mafai ona tuua lena natura faatamatane. Ia ua ou manatua aso ia i le o atu o nai tinā ma fanau, faatalitali le taimi e fai ai le totogi. Ia, o la e le i manava galuega a ua ta vaai atu sa fafa'i solo mai i autafa o mea o fai ai galuega, paolo o laau. Ia, o isi lava, o nai isi lava fafine ma latou fanau e taunuu atu pe le i taina le 3, a o lenei faatoa manava ia galuega i le afa o le 4, le mea sa sau ai i aso ua mavae. Ia, e oo atu le teutusi i si fafine, pei lava e le i tatalaina, ae na ona uma lava ona saini tuu atu le teutusi i le aao, ia, po o fea se tulimanu o le a faagatasi ai ma tatala le teutusi, aveese se mea mo le afiafi, ia, ae faalava i upu ia le avega o le totogi i si fafine ma nai tamaiti. Omai ga muamua, omai ga muamua leaga ou te alu atu i le isi a matou side job lea e fai ma nai tama ia. Ia o upu lava na e faapele ai nai fafine. A o le mea foi la, e ala ona le tali mai le fafine, e musu i le pisa. Ioe, aua ua mautinoa lelei lava e feiloai ma le ona i le leva o le po, alu atu loa faapisa loa. Ae e tiga ona iloa e le tamaloa ua leva ona malamalama le fafine i so o se tulimanu lava e kami atu ai, ia a o lenei lava e fai pea. E taua ai la le aso lenei o le aso o le tupu, pe taua o le one day millionaire. Ioe, o le mea moni lava lena mea, aua e fai la le tala mo e e le i faiaiga, tupulaga talavou foi. E na o sina mea lava e ave i le toeaina ma le loomatua, ia ona siou loa lea ma si kailipei lava o le milionea foi lea. Oo atu i le taeao o le Aso Toonai, ia ua toe faamatapuiki i le loomatua, tagitagi atu i ai, mai sina au mea sina se i faatau ai sau sikaleki. Ia mai lava sina mea lena se i ou pasese ai le, a ua uma uma le totogi i le po o le Aso Faraile. Ioe. Ia, oo loa lea i le isi vaiaso, ia ua faatutugata loa e usu i galuega. E pei o tulaga na sa tatou sau ai i taimi ua mavae. E a le manatu e le o mafai ona tea ese lena lanu ma i tatou. Ia, ae pei ua tatou talatalanoa faapena, se i toe faamanatu ai aga a le Aso Faraile. O aso tupito lava nei, ia e tele ina tutumu ai fale kalapu. Ia o le isi foi faaiuga o le isi Aso Faraile, toa oo lava le tamaloa i le aiga, ia, ina ua leai ma se tupe a ua malamalama le Aso Toonai. Ia o tu lava ma aga sa masani ai, ae o lea ua tulai mai le tatou taimi toe 21 minute, ia ona ta lea o le itula e 6. Pei ona fofogaina atu, o le a faatasi mai le afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva pe a ta le itula e 7, ia, o le lapataiga. Leaga e pei o e le asa lava se tatou polokalame ma tatou Malo mai Samoa, ona filogia lava i uiga paaa o le au faafogafoga. E le o outou uma, e matauina lelei lava ma ua masani foi ia i le faatamalii o finagalo o le toatele o i tatou o lo o autovaa mai. Ia, a o lo o i ai lava taimi e puga faafuasei mai ai au a Satani ma ana fitafita tau, ia e faufautua atu lava i le gagana. E pei e i ai le manatu foi lea, a faapea e te le o fiafia, e le tatau ona e talia se mea e tiga ai lou loto ma atili ai ona e le fiafia. O le fautuaga la, vaai ane se isi fale ualesi ma se isi leitio, se isi auaunaga e tamau ai pea ma faaauau ai pea lou fiafia. Ae taatia ia ia nisi vaega e le fiafia i ai, aua le avea ia mea ma mea e faatumuina ai lou loto i le le fiafia, e faaiu leaga ai foi lou aso. Fautuaga, e leai lava se tama fanau a le atunuu o Samoa e le i aoaoina lelei e lona tama ma lona tina mai lava i le itiiti. Tatou e le vale le taumafaiga a nai tama ma nai tina ina ia o tatou i ai i se olaga aua ne i alualua i mea sese ma ni mea mataga. Aua foi ne i galo ia i tatou, o le upu lava lea a matua, tama ma le tina, aua e te faia se amio mataga e tauvalea ai i laua. Aua o le tatou aganuu ma le tatou masani ai, e pao loa se mea sili ona anagata i le faalogo ma le fiafia i ai, o fesili lava ia e tamau lava i manatu e lagona loa i le taimi lena. A o se tama ai, O ai sona tama? E fesiligia lava matua. O le mafuaaga foi lena o le matuai lelei lava ona aoaoina ai i tatou mai lava i lo tatou iti, seia faasolo mai ina avea tatou ma tagata talavou, ia, faiaiga, o i ina e le mapu ai foi le aoaoga a le tama ma le tina. Aua e ese ai lava lo tatou atunuu. E tusa lava po ua toatolu, toafa le fanau a le tama po o le teine, o lo o i lalo pea o le taitaiga ma le faatonuga a le tama ma le tina. Ioe. Tulaga tonu lava na e ese ai lava le soifua ma la tatou faatinoina o le tatou faa-Samoa. E le mafai lava ona tuufauina, e le mafai lava ona faatamala le ote ma le aoai a le tama ma le tina. O le mea la lea e faufautua atu ai, se i tautuana, a faapea e te faafofoga mai e faalelelei lau faafofoga ma lau faavasegaina mataupu o lo o talatalanoa ma tatou Malo, o le togafiti sao lava lena. Aua le avea la matou talanoaga ma i latou o lo o autovaa mai ma mea e faaleagaina ai lou aso. Vaai se mea e sii maualuga ai pea le fiafia i lou loto, o lona uiga, o le upu lena o le vaai se isi mea, ia, tape mai la matou leitio, ae agai i se isi leitio e te fiafia atili ai pea. Ia, a o lou faafogafoga mai ma e pei e te taulamalama mai foi i se mea e faalautele mai ai le lelei o lou le mafaufau o lo o i ai, ia, o le fautuaga lena. Ae vaai se isi fale ualesi e koleni lelei ai, ia ma toe siisii ai i luga le fasitepu ma lou atamai i lou faiva o le le mafaufau, ia ma faaali ai au upu masoa, ia, ae faamalie atu, aua e te faia lena tulaga. Ia e mafaufau lava i le mea na tapue mai ai lou soifua e ou matua, ina ia aua ne i tauleagaina i laua. Ia o le fautuaga lena i le agaga faaaloalo, faatulou foi ina ne i faamanualia se finagalo i se fautuaga ua molimoli atu, ia ae le i oo mai le taimi e mafuta ai ma le Afioga i le Minisita, e faamalulu atu pe afai ua lagomia i le ta se finagalo, ae leai e le o faalauteleina ia i uo ma aumeamamae, tainane foi o le paia o le atunuu o lo o faafogafoga mai, ia atonu o lena lava e tou te silafia e o lo o faatatau i ai le fautuaga ma le lapataiga. Ia, avatu foi se isi a tatou pese, ia aua lo outou fita faafogafoga mai Samoa. Ia. Alofa i la. Ia, o lea na ou matauina atu e i ai nisi o pe toalua ea o lo o faapea mai ua fia sausaunoa pe fia sisiva. Silasila foi, o lea ua ae ia i tatou le upu foi lea, oso lava le mea e le faasa. Ioe. Aua e te popole fua i nisi pe a tilotilo atu ua e siva lava na o oe. E le faapea o iloa atu ai se leaga ua agai ina leaga lou mafaufau. E leai. O lena e te faatinoina le lagona e mulimulitai i ai lou loto. Ioe, mulimuli i ai. Aua e te aveeseina mamao ma oe. A ua e fia siva, talia le musumusuga lena, siva mai. Ioe, aua e te le iloa po o i ai sina tau faali'ali'a o sina ma'i, o sina iota o se ma'i e tau tuputupu ane i le taimi lenei i lau saofai ma e faafogafoga mai. Ae avea la lou tu i luga e see i sisifo, sasae, oso i luga faapau i lalo, e toe gemo ese atu ai lava le ma'i lena. Ioe. E le mailoa lava po o a mea e fesoasoani mai mo i tatou. Ia e le gata la i lena, ia pe te i lava ua pau ai ni nai pauna i si au sivasiva lena. Ioe. Ae aua le poi, aua le poia le malae vaalele. Ioe. Fai lava oe. E, a tupu le fiafia i le loto, o i ina e faatino ai. Ae aua le fiafia nana, aua e le o le finagalo lena o le Atua e nānā mea o i tatou loto. Ioe, puga oe i luga e faaaoga le pese e faaaliali atu ai lou, ioe, tulaga faapena. Ioe, o tulaga na e le tau faanoinoia foi, ailoga e poina oe i le toeaina, ia pe a te i lava ua e ususu i ona autafa. Ia, o lau siva foi lena, e te te i lava, atonu po ua tai atoa nei le tausaga, e te le i toe vaai lava i le pea a le toeaina, po o sausaunoa pe saasaa. Ae te le iloa e te i lava ua tu i luga faasagiti le ie, pe oi talofa e i si ou toalua, ua nana nana lau pea na ua avage pei ua tau paepae mai le lama. Ia o tulaga faapena. Ia ona toe toaga foi lea o le toeaina e toe faamama le pea ma faalamosi lelei le lago o le sogai miki. Ia, ae o tulaga faapena, aua le taofiofia. O lea ua toe 4 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia, ae faamalulu atu foi i nisi, pei lava ona fai atu, e leai o le fautuaga lea na avatu. O le fautuaga, leaga e pei ua aliali soo mai lava le tulaga lea, o le fai atu o talanoaga ae palalauvavale mai nisi foi, e le o outou, e le o outou ia ua tatou mafuta i lenei taimi. Ia, ae pei ua tau lagomia i le ta ma faapea ai nisi o le tatou au mafuta o faatatau atu ia i latou e leai. Ia, e ala foi ona avatu mataupu agai i le taitai o lo tatou atunuu i taimi ua mavae, ia, ina se i loloto le saili, pe aisea lava ua tele ai tala i ia foi tamalii o le atunuu sa taitaia le tatou faigamalo i taimi ua mavae. A e malamalama la i tulaga na, ia, ona viia lea o le Atua aua e sui e le Atua mea uma. Ia ae aua ia le faapea ua faapito atu se faamatalaga ma se fautuaga ia i se tasi ua mafuta mai i lenei taimi. E tatou tulimataia nai itula o muamua, ia, ae o le fautuaga faapena pe a faatasi mai le tatou Malo i lenei afiafi, ia se i tautuana lava le tatou amio na aoaoina uma ai tatou e o tatou tina ma nai o tatou tama. O lena ua taunuu atu i la outou faafofogaaga. E fou foi lava nai pese ia e le i leva, e pei o le aufaipese a le autalavou o le EFKS chief o le usoalii. Ia, matagofie nai pese. E moni ai la nisi ua, ioe, ana leai lo outou paia ma lo outou mamalu, a ua oso foi lava lo fia siva. Ae lelei la outou na o le faafogafoga lava ma maimoa mai, ia a o ka ita la lenei, ioe, ia, ne i te i foi ua ova tautua foi, ia ma ua alu foi le aso ua le mafai foi ona gaoioi tele. Ae o le tatou polokalame i lenei aso e pei ona faalauiloa atu, ia ma tatou faaaliga faapisinisi, ia o tala mai lo tatou atunuu i lenei foi taimi o le faaiuga o le vaiaso, ia, o faaiuga o le vaiaso e tele lava ina tapenapena ai ia faapusa a aiga foi aua le Aso Sa. Ioe. Ae toe faafeiloai atu i le paia o le atunuu o faatasi mai ia te outou o auauna a le Atua, ia, o alii ma Tapaau ma Aiga, e tainane foi o faleupolu totofi o le atunuu, o faletua ma tausi, o saoao ma tamaitai, ia seia oo lava foi i le malosi o lo tatou atunuu i so o se vaipanoa lava ma atunuu eseese o le lalolagi o lo o outou fita faafogafoga mai ai. Toe faafeiloai ma faatalofa atu. O outou faatalofa, o outou faamanuia, viia le Atua. Ia, a o lo matou loto, ia faapena foi ona i ai le agalelei o le Atua i le tatou mafutaga i lo outou soifua. Ia, e faafiafia atu pea tatou aufaipese soifiloi, ia, i lenei vaega o le tatou polokalame ua tatou nei le ono. I le taimi muamua na ou vaai ai o e tia lagonaina o lou fiafia. E pei ua ou vaai i se fetu pupula i le la lelei o foliga. Ulou lima se i taulufale atu i le faatotoa o le alofa tasa o loto ai i lenei olaga mafai o ta moomooga. O te tato atu ua na oe lava e tasi ua o filifili e avea mauhani. O le a o savali ia upu ma le faamaoni o te tausi ia te oe seia o oti. taulufale atu i le faatotoa o le alofa tasaoloto ai i lenei olaga mafai o ta moomooga. Te tato atu ua naue lava e tasi ua ou filifili e avea ma uhani o le a o savali ia upu ma le faamaoni o te tausi ia te oe seia o oti. Ulo lima se i taulufale atu i le faatotoa o le alofa tasaoloto ai i lenei olaga mafai o ta moomooga. Mafai o ta moomooga. O lea ua 6 minute te ai nei le itula e 6. Ia o molimoli atu pea aua lo outou fita faafogafoga mai e tatou faipese sui filoi. E i ai le sui foi o le tatou mafutaga e pei ona tau maua atu lona finagalo e pei ona aumai. E malie Josh faamolemole pe a e faafogafoga mai pea. Se i toe tau faalautele ane lava lou finagalo. E manaia si vaega lea o le a ou faaleoina le tulaga lea i le pe a faatasi mai le tatou Malo. Ae mo le tulaga lea e pei ona e tau aumaia ina ia manino ai lou finagalo, ia e tatau foi ona manino ai ma tatou uma i le tulaga lea agai i le po o i ai i totonu o le Tulafono Faavae a le tatou atunuu le pe le o se i tau faalautele laitiiti mai lava le 2/3 lea, ia po o le a le fesootaiga o le 2/3 lea ma le taua ai o le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Po o le mea o i ai se na maua i se finagalo foi o se tasi o le itu lea ina ia aumai i totonu o le Maota Fono po o se fono a le Palemene, tulaga faapea. Ia pe afai o tusa ai ma lou finagalo Charles Joseph, pe a o faafofoga mai, se i toe faamanino mai, toe faalautele laitiiti lava le tulaga e pei ona finagalo i ai, ae ou te le augata e faatino le tulaga lea, leaga e pei e fou foi i le faalogo atu ia si vaega lea, po o le mea na lavea mai se, aua o lea pei ua matau atu ua toe tau foi ane ia itu ia faipule foi o le itu lea e fai a latou faatalanoaga. Ia ina ne i le maua la e le tatou polokalame, ia e peiseai o le tulaga lea e pei e faaleo manino lelei atu ai. A o le agaga faaaloalo e faafeiloai ma faatalofa atu ai i le paia o le tatou aiga ua mafuta mai, paia o le atunuu i ona vaega eseese. Ia, e faafeiloai ma faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo ia te outou uma lava e pei ona outou faatasi mai i lenei vaega o le tautua faaauau a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa i lenei vaiaso, ae tainane foi o lenei aso. O lea ua tatou i ai tonu lava i le vaitau o le mafaufau o le au kerisiano i puapuaga o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia e pei ona faaupuina foi i lenei vaitaimi o le vaitau o le fagafulu, 40 aso foi lea na faalaina ai lo tatou Alii Faaola i faaosoosoga a le alii o Satani i le vautuafua. Ioe. Ae o le matau atu la i nisi tulaga ma polokalame foi e masani ai lo tatou atunuu, e pei o le vaitau foi lenei e tapenapena ai le faamanatuina e le faigamalo a Tutuila ma Manua, Malo Amerika Samoa, o le sisinae o le fua Amerika Samoa ina ua saini le feagaiga ai i le va o alii o lo tatou atunuu ia ma lenei foi atunuu i lena vaitau. Ia, e tele lava la ia na masani tatou i tapenaga o aso faapea, aso faailogaina faapea o lo tatou atunuu i le gata o Amerika Samoa, ia, i le vaitau lenei, tapena ai le faamanatuina o le fua lea. Ia, o peiseai o le faaiuga o Mati agai i le amataga o Aperila. Ia, o isi lava tausaga ua pau na o le masina o Aperila. Ia pei e faale'o maua lelei la e le tatou polokalame, ia po o a taualumaga pe oo ona faatino le tulaga lea i lenei tausaga. Ia a manatu atu i ai, ia e pei e foliga mai o lo o vevela le faamai o le Koviti-19 i le itu o le tatou atunuu. E le o mailoa ai la taualumaga ma tapenaga, ia pe ono faamanatu le fua i lenei tausaga i Amerika Samoa. Ia o lo o tapena le tatou Malo Tutoatasi mo le faamanatuina o le 60 tausaga ia Iuni, ia talu ona pulea lava e tagata Samoa ia lona atunuu. Ua saoloto mai pulega saua na amata mai lava i taimi o Siamani seia oo mai ia Niu Sila. Ia e pei ona e le o toe po malae i le silafia, ia na tele ina osofaia ai e fitafita ma leoleo o Niu Sila nai o tatou tagata. Lea na iu ina manua ai se tasi foi o Tama a Aiga sa taitaia le solo a le mau o le tatou atunuu, ia i lena vaitau. Ia e pei o le matau atu, ia o lo o, o lea ua tatou mafuta, ia ma ua faaaogaina foi le auauna a le Atua i lalo o polokalame o le siufofoga o le taeao fou, o le susuga i le faafeagaiga e pei o lona grandfather ia le afioga ia Tamasese, le na masoe ina ua fana, ia e taua e faapea o le fitafita. Ia ae a tatou manatu i le pese foi lele, e le taua e le fana taavili ua oteote mai, tulai sialii ma ua fai mai. Ia, ua silafia uma le pese. Ae i ai la nai laina na o le pese e faapea, ae molimau tamaiti ma le afafine o Filisi. O oe lava na e faapa le fana tavili. O ai la le oe lea e faatatau i ai upu o le pese? O lea ua pei ua tuuai o le fitafita a Niu Sila na ia fanaina ia le afioga i le Tama a Aiga, le afioga ia Tamasese Meaole. Ia o lea lava e manatua ma iloa uma, ia e leai o Kovana Filisi lava na fanaina ia. Ioe. O le mafuaaga foi lena, ia o le i ai o le laina lena i le pese lena. Ae molimau tamaiti ma le afafine o Filisi, na oo lava i le afafine o le Kovana, sa molimaua. E le i mamao tele atu nei, pe o se vaimea o Ianuari po o le amataga o Fepuari, sa i luga o le Facebook le ata o le teinititi lea. Na avane foi i luga e le tagata o le tatou atunuu i Niu Sila, ma sau le faaupuga, ia a ua matua le fafine, o le afafine lea o Filisi, o lo o ia molimauina pea, o lona lava tama na ia fanaina le tama a aiga. Ia, a o la e soifua mai nei lava le, ioe. Ia, ae pei ua oo i tua le faamatalaga o vaega ia, ia ae pei o i ina na afuafua mai ai le Malo Tutoatasi o lo tatou atunuu, lea la o le a faamanatuina nei ia Iuni, ia, ia le atoaga o le 60 tausaga talu ona saoloto lo tatou atunuu, ia ma pulea lava ia i lona lava Malo Tutoatasi. Ia ua matua alii si o tatou atunuu. Ae a manatu i ai i lona tauatinaega lea e i ai nei, e pei lava o le atunuu faatoa tutoatasi. Ia o le a tatou auiliilia uma le loloto lea i se taimi o muamua o le tatou polokalame. 15 minute, tea ai nei le itula e 6. Ia, avatu pea nai faafiafiaga aufaipese soifiloi, ia mo lo outou faafofoga mai. Talofa Samoa. O le poto o le taua i le olaga. O le mamalu faaaeaina, o le o le tamaoaiga. Tupulaga saili le poto, mai e te umau i lou loto. Le fale alii, A le tagata, o le poto, o lava, o le sulu, malamalama. I le olaga o le tagata, e suegata, e taugata, e anagata, o le poto, ia manatua i lou loto, e faapea oe e le poto. Ia manatua i lou loto, e faapea oe e le poto. O le poto fale atunuu, o ana tu, ma lana aganuu. O le tofa loloto, faapea le utaga poto. O le faaaloalo i tagata, e iloa oe i lau gagana. Lau aganuu moni lena, tautau ai Samoa. E mitamita, I se teine ma se tama, e a poto, e lau o le ava, a le tautu, ina o le ipu. Lufi lufi mea taumafa. Ia e loa Nofo tu ma savali. E tausala Oceana pule tasi. Tule'ale'a ma lana tautua. E poto leiga mai ana mua. Tule'ale'a ma lana tautua. E poto leiga mai ana mua. Afai e te maua o le poto, aua ne i galo i lou loto, o le alofa ma le faautautau, ia e faamaoni mea uma, o le poto moni lava lena, pei ona ole atu ai Solomona. Lavea oe ma faaolataga, lou atunuu ma ona tagata. O le poto O le alofa E le maua e tagata uma, Seiloga e filiga ma tauivi ona tiga. O le ai taua I nei ona po Saili malo i le poto, tagai malo o le lalolagi, le poto ua saili ai le lumanai. Tagai malo o le lalolagi, le poto ua saili ai le lumanai. 20 minute e tea ai nei le itula e 6, ioe. O faamalulu atu ua le manatua po o ai o le tatou au mafuta na mo le manao mai i le pese lea o le poto, ia mai le susuga ia Kaisala, ia ma lana aufaipese logologa lena i lena vaitau o le kukama. Ia, ae e ese le foi le ia o le susuga ia Tupu Muliau, ia. O le mafaufau atu i le fatuga e le susuga a Kaisala ma matautia foi le oa o le finagalo o le susuga ia Kaisala i lenei lava foi pese. O le pese lenei numera 1 i le tauvaga pese ua fai si leva i vaitau foi o na o le fai age lava, fai tauvaga pese a aufaipese o le tatou atunuu. O le pese la lea na manumalo i le tauvaga foi i lena vaitau. O le amataga lava o le pese vaimea o le amataga o le 1980 po o tua atu foi. Ae e moni lelei lava le finagalo o le susuga ia Kaisala. Aua e pei o le vaaiga lava lena o lo o atoa lio ai manatu o e e mafiafia lo latou toto e manumanu ai i measina ma le ta faa-Samoa. O le a lava le faga taavili i fea o lauganu maualuluga ou faailoga, ae e le atoa lea i le manatu o le Samoa auliuli. Tusa lava foi pe auliuli le Samoa ua alu atu ma le ituaiga poto lea. Ae te lape loa i le gagana ma nisi o vaega o le aganuu a Samoa, oti atoa. E le taua tele la lou poto lena. Ioe. Ma e ia lea la ua faamanatu mai e Igaga Enerico Sio o le vaitau o le 1974, ia e moni. Ioe, o le vaitau lava lea tele lava ina fai ai tauvaga pese. Le amata mai le amataga o le 1900, sau le 71, 72 seia oo mai lava i le vaitau lea e pei ona faamanatu mai e Igaga. Faafetai lava Igaga. Ia, ae pei o le tulaga lena. A manatu la i faauuga o le pese, i faamatalaga ma manatu o le pese, e ese le mataina, ese le mataina i mata o e taumulimuli pea ma pele i o latou loto le ta aganuu Samoa i se tama ma se teine e talavou le soifua ae matuai tu mai lava o le Samoa e le tau faatonuina. O lona uiga na matuai lelei lava ona tapue mai a o talavou ma itiiti. O se aiga e mautu lona faavae i le aoaoina o ana tama fanau. Ia, ma e oo mai lava i le taimi lenei pei o lo o i ai pea le natura ma le lagona lea o tatou Samoa. E fai lava lau tala e faapena sota lagona. E pei fai mai e guki i lalo le pasima lele i le masau ma le saosaoa o lau nanu, maualuga e maualalalo ai pouila, le alu o lau suesue i mataupu eseese o le lalolagi nei ma le poto salalau. Ae e le atoa loa ia te oe mea o le ta aganuu, e maumau, e silo i maka o tama matutua, pele ia i latou le aganuu ma le faa-Samoa lena poto. Ioe. Ia ma e le sese lava. E pei e i ai lava le natura lena o le tatou aganuu ma le tatou atunuu. Se isi foi lea e le i atoa le 3 masina tala na alu i Niu Sila pe o fea lava le atunuu, ae alu atu pei ua tau faasauea foi lena le faa-Samoa. Ia, e amusia, e amuamu i ai tagata. E fai i ai tala. O le a le mafuaaga? E pei e aumai i se lagona foi lea amusia, fai i ai tala ma toe i ai tagata, ae la e nana i totonu o loto o tagata le pele o le aganuu ina ia aua ne i sola. Tusa o la ua faapea manatu, sole, e ese le avaga gofie o le loto o lea tama ma lea teine, po o lea teine. Se i vaai e le i atoa se 3 masina talu ona alu ese atu ma lo tatou nuu, a le se ua sau ua faasauea solo le faa-Samoa. E pei o lagona na, e pei e foliga e faamuamua mai luma se ituaiga lagona faapena, ae o lo o afifi i totonu o uiga na, ia se lagona e manumanu ai i le aganuu ma lana gagana, ia ma ana measina. O lo o i ai le loto, aua ne i maumauina measina a le aganuu, a le atunuu. Ioe. Ia, e pei e foliga mai o lo o i ai se isi a tatou pese mo le manao, ia e mamanu e le i, o lo o lava le tatou taimi, o lea ua savali le taimi o le tatou faatasiga ma le tatou Malo, ia ae usi mai lana faafofoga, ia mo le isi a tatou pese mo le manao lea. suafa taua o sauni atu i aso o le soifua. Sa taunuu mai le malaga mulimuli ma malolo i maota lufilufi. Ua tangi mai fo'i a totogi atu fale, ua manatua nei le mativa ausage. O aso puupuu sa nonofo i malulu, momomo o le loto pe a manatua upu. Ia totogi atu talofa i oko ma ulu, ma tau e mu mai fai mai o mataolu. E ioe se mea a faigata, ua le mautonu mea totogi e ni a. Ua le mau tupe o le mamona, totogi loa i ofu ae tau le lavalava. E ioe lou nuu e manogi oe, ua le galo lava i le faamoemoe. E manatua pea le suafa taua o sauni atu i aso o le soifua. O lea ua afatonu nei le itula e 6, ia le susuga ia Malaesailisaga ia ma le vii lena o le aai lena le Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai, ia le aai lena o sauni atu. Ia ina ne i fesilisili nisi o fea o Samoa e i ai lea nuu o sauni atu. Ia, o le nuu tuauta i le togavao. E pei o i sa igoa muamua i aso ia o Solaua. Ia ua avea nei ma nofoaga mau ma avea ma eleele o le Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai, ia i le alu lea agai i uta i le afioaga o Manunu. E oso atu le auala i Lufilufi, ia ona agai loa lea i uta, tau atu loa i le afioaga o Manunu, ia o gauta atu la aua o laueleele lava o Manunu. Ia lena la e i ai le aai lena o le Ekalesia Mamona. Sa i ai le aoga i aso ua mavae i ina. Ia ua ta le iloa nei po o toe i ai lava le aoga lea a le Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai. O lo o gata lau oo i ai i le o se vaimea o le 2003. Ioe, ia na valaau mai ai le afioaga o Manunu, faamolemole Suefuaina, e i ai la matou valaaulia i le faamanatuina o le 100 tausaga talu ona faavae le nofoaga a le Ekalesia ia i sauni atu, ua atoa i ai le latou 100 tausaga. Ia a o lo o i ai la le valaaulia a le afioaga o Manunu, ia o latou e faia le pese o le atoaga o le aso 100 tausaga, ia ma le mauluulu faa-Samoa. Ia ona valaau mai lea o le afioaga, faamolemole soifuaina, ia, sau se i ao se siva ma se pese. Ia ona ou alu lea, tali le valaau mai a le afioaga. E pei o lou gata ai la i ina ia lau oo i le, ioe, ina ota oo muamua i ai a o leaga auala, ioe, e faale-i, ia ae ina ua ou toe alu atu la e avatu le matou au faafiafia lena i le afioaga o Manunu, ua fai si tei o lau vaai, ona ua matagofie ia le faatulagaina o le aai. O le isi vaega matagofie o le aai e tu tonu lava e latalata i mauga e tafe mai ai le vaitafe. O le manaia ia, nuu auta faapea. O afioaga foi e tu auta i le vao, po o le a lava le ituaiga taumafa e gaosi ai, e manogi lelei i le taumafa. E leitioa lava fai ia faifai lava ia tafaoga foi a tupulaga se faaoso se tatou moe tatou o i uta. Ioe, leaga la e fai togafiti tele faapena foi ia uiga o taulelea i na ona po. Aua e pei e le faatamala ia le aiga i le tausiga o le moe lea. E ave ia o apa pilikaki, ia o sina pauga mamoe, o sina pauga moa, ia na o, aua e le misi ai la le ai mea lelei i uta i le moe lea. Ae po o le a lava la le ituaiga togafiti e fai ai le pauna moa po o le pauna mamoe e tasi, ia ae faapea la e toafitu le moe lea e i uta, e matuai, ae se i falai la, ae se i togi la i ai le tama o tumutumu maukeni, oi tafio ioe. Ia ma e pei lava e ai, e taumafa mea lelei i aso uma, aua e le misi le palusami, le luau pe fai se suavai, ia pe faaluau ulo, o tulaga faapena. Ia o e papalu mai mea o ula, o le manaia ia o le soifuaga na i ai i na ona po. Ia se i toe foi mai la lau tala i le aai lea o le Ekalesia, ua te i lau vaai i lena vai. Masalo ai ua sili atu ni suiga i le talutalufou lenei. Ia mai le 2003 lena na fai ai le sauniga lena o le faamanatuina o le 100 tausaga o le Ekalesia i ina e sauni atu. Ia, ua fai si leva o lea ua 2002. Atonu ua tele se suiga o le matagofie o le aai. Ia, toe 24 minute ona ta lea o le itula e 7 e mafuta mai ai le tatou Malo. Ia, e pei o tulaga na. O le tatou polokalame o le saafi a le faioa i lenei aso. Ua ou mafaufau ai se i o tatou faasoa i le upu lea o le Tulafono. Ioe, lea ua tatou alalaga o le Tulafono, o le Tulafono, o le Tulafono. Ia ae se i o tatou saili mafaufauga i ai, pe faapei ona o tatou olaina le Tulafono. Ia, ae uma mai le tatou pese lea, ia ona tatou agai lea i tatou faaaliga faapisinisi, ia ma nisi vaega o le tatou polokalame. Soia le felotoa i fai. toe 17 minute ona ta lea o le itula e 7. E le ave seseina lagona i le taua o upu o lenei pese. Po o le a lava le taimi e ta ai le pese lenei, e fetaui lava i so o se taimi. Loloto, mamao le tofa na fafatu ai e le susuga ia Kaisala lenei pese ma lana aufaipese logologoa i taimi ua mavae o le kukama. Lea foi e ona le pese foi lea o le poto lea na e le i mamao tele ona outou faafofoga mai i ai. Ae faafetai i nei tamalii o le afioaga, o lea e maua atu o lo o i ai ma le... Ia atonu e pe tau uma nai nei alii i le susuga i le alii fatupese. Ia e pei e toatasi le tagata o le aufaipese lea aua e toatolu nai alii o lo o toe aumaia le fatuga lea a lo latou uncle. Ia, ae ia te au e tatau lava ona ta pea le pese lea. Leaga so o se vaipanoa o le soifuaga o tatou o Samoa, e oooo lava i ai fautuaga a le fatupese. O le tagata e toatasi lava ia i ona lagona ma lana pale feagai ai ma le alofa ma le meaalofa a le Atua o lo o ia te ia. Matagofie. Ia e le gata i lea o totonu o se aiga, o se afioaga, e oo lava foi i faigamalo. Ioe. O lo o aumai e le fatupese uiga loloto o mataupu e pei ona aoaoina ai tatou i le talalelei o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia a tuu mai foi la i tu ma aga ma lata aganuu, ia o lena foi. E le o misi foi le oa o lagona o le fatupese e toe tapue mai ai lagona na. Ia, e ui lava ina ua leva ona amia e le Atua le soifua o le susuga ia Kaisala, ia o lo o olaola pea le taua o ana fatuga. Ia, e pei lava ona auina atu pea lenei auaunaga siufofoga o le taeao fou. E tasi lava se kamupani o lo o i totonu o lenei aai o Long Beach o lo o matou faipaaga pea, tuu mai lona tauau e fesoasoani mai ia i le lima vaivai foi o lenei auaunaga. Ioe, ua loa la matou mafutaga. Na alu alu foi lava ia pisinisi a tatou tagata, te i ua faamaamulu. Gata lava le amiotonu mai le taimi na omai ai e fia faasalalau a latou taumafaiga foi ma ia tasi lua nai masina e amiotonu mai ai ma amiolelei mai ai. Fiu e faasalalau ma tuuvilivili, e ese le amiolelei o tatou tagata Samoa. O fea o i ai? Alu alu lava palalū ane le pisinisi a lea. Alu alu lava te i ua faalogo atu ua mu saesae mai le pisinisi a lea. Salalau tasi. Ia o lo o matou galulue pea ma si alii Mexico lea o Rupio ma lona faletua ia Fou. Le la auaunaga, ia, ona e tonu ma sao lo la manatu fia fesoasoani mai i lenei itu o le Ekalesia. E le pei o le au Samoa ia e taufaavalia, matou fiu e faasalalau a latou pisinisi, ae leai se matou tupe na totogia. Usi mai la le faafofoga ia Rupio ma le faletua ia Fou. since you're gone. Ooh, I cried myself. E au Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fia atu matala atu o aao i le El Rupios Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90825. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau, vai le te se nei mai mau. A fifi malu o le tama, vai le lau ulu nei matalatala. Le lau fai fapito i te tonu, vai i masai pape o se pomu. Mela mai loa o le tama se whaalai. Ngā pese ange so le ngā leo Sofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. Ka ki koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. Taimi o le ia aemaise lava le tama le ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le Oi, ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Arupa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei. E maua uma i nā se te alu atu uma na le Arupios Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 521 o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, 90825, o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le El Rupios Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. El Rupios Junior Market. Luau mamoe e file mu. Ia. O lea ua toe 9 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, ae o lea e i ai le talosaga a le tamaitai o Fia. Ia, e, mo se pese e momoli atu ai ona alofaaga, ia, i si ona uso ia Tapunuu Tasi Agavale, ia e tainane foi o si ona tuagane faaolioli lea o Tamauli. Ia, usi mai la le faafofoga Tamauli ma Tapunuu, ia o le pese lenei e molimoli atu ai alofaaga, ia o le tamaitai ia Fia, ia mo oulua. Auē lilo mai ia vai, lilo mai ia vai, sauni e folau. Lulu au fulu a paau, ma faaolioli o laulaau. Faasisina sa lilo mai ia valevale vai a sa falele taua. O palauli o tama o le uamea. O le feiloaiga a le uso tama ma le vasaga a le peka Iakopo ma Malaga ma le popole lava Sautalia alofa atoa Ona o le Atua ma lona agaga e manuia ai lava o le feiloaiga ua lio le toasa o le tama matua ua ofia ai le tina alofa. tamali'i ia i fanua ia e logo fa'atutuila o le a e mo nei le uila o le alu i le atoa teine o le uaina. Saila mai ala fa'asisina fale ao ia maua unofo ua paia fale mafafa ua paia o le uluniu nai foua ma le loto lau vailiili faapea foi sautuku lena ua fai nei lana mavaega e o atu e usi le latou taulaga o le atu le tufaaga mo sina o lona tina. E maua i saua alofaga o se atu e iai o le pu i le o mata o le atu la lena o lona potopoto o loo i Vailoa. Samoa lau tala lena le atua tautunu o le tama e oo mai lava i ona po nei o loo vaaia o le tala atoa lena i le faavavau lenei Vailoa. O palaulia tama o le uamea. O lena, ae usu mai le faafofoga, o lea ua taunuu mai a tatou tala mai le tatou atunuu i Samoa. O, ia e faamalulu atu, ia, e sese lau tilotilo, faamalulu atu ai i lea vaega. Ia ona o le matagofie foi o le pese, ia e pei ua tatala oso ai foi i lenei taimi. Ai tala, malo le soifua, ia onosaia, ia atonu e aoga foi le ta atu o le pese o se ulua afioaga ma fia, ia atonu e te i lava ua i ai se mafaufau o tamauli e fai atu se manatu i lo outou afioaga, ae faafetai mo ia vaega ma le mafuta mai. Ia, manuia lava le weekend i lena itulagi e te afio ai Tala. Ioe. Ia, ae pei o lea ua taulalata mai le taimi o le tatou malo faaaloalogia i lenei afiafi. Le afioga i le Minisita, ia, le susuga i Laaulialemalietoa, ia e pei ona le o po foi malae, e pei o Aso Toonai lava, o aso ia o asiasiga a le afioga i le Minisita ma la latou Matagaluega i nuu i tua, ia ma nisi foi o afioaga taulalata i le taulaga, ia a o lo o toaaga pea e gagau le vao ma faatoa ia fanua, ia aua atinae e pei ona i ai. Ia ae ona o lea ua maua mai le avanoa i lenei foi Aso Toonai i Samoa, ia o le Aso Faraile lea ia i matou, ia atonu o tulaga na e o lea ua maua mai lona avanoa, ia o le mea lea e fiafia ai. Ae pei e malie le mea lea ou te tilotilo atu i ai, ia e le o toe po malae i le tusi foi a le afioga i le Fofoga Fetalai e pei ona ia taliina ai le maemaea foi o le afioga i le Taitai o le Itu Agai, na molimoli ai e ala i sana tusi lona faagaulemalie ma lona le fiafia, ia, i tulaga foi o le Komiti Faa-Palemene o lo o ave i ai le faatuatuaga a le Palemene o le Malo Tutoatasi o Samoa ina ia suesueina uma ia vaega o Tulafono ia e pei ona aliali mai, ia, i le Lipoti a a le Loia Sili o le tatou atunuu, ia le le amiotonu o le faatinoina o nisi foi o vaega e pei ona i ai i le taimi o le paeaiga talu ai i le taitaiga a le HRPP, ia i ni Tulafono foi sa pasia e le Maota, ia a ua le mailoa po o gafea tonu le sao o i ai ia Tulafono ona e ese mea sa talanoaina ma pasiaina e le Maota, ia ese mamao mea ua taamilo nei i tua. Ia, o lena la na tuu ane i luga e le Afioga i le Fofoga Fetalai, ma ua silafia uma e le atunuu le tali a le Fofoga Fetalai i le tusi a le Afioga ia Tuilaepa. Ia, ae peitai ane, ia, o lea lava e vaai atu e le o malolo lava le loto o le tamaloa. Ae ona o lea e le o toe tele se taimi, ia, ae i ai le manatu, a maea le tatou feiloaiga ma le Afioga i le Minisita, ia, ona i ai lea o se taimi o le a faitauina atu i luga nei, ia, pe a finagalo i ai le Faatonu, ia se i silafia foi e le atunuu. Leaga e pei e vaai atu ma matau atu, e leai e le o malolo lava le loto o lenei tagata o Tuilaepa. Ia, ae tatou talia pea ia le tatou Malo e pei ona atofaina i le itula e 7, o lea ua ta tonu le itula e 7, taimi faa-Pasefika, ia i lenei aai o Long Beach o lo o matou galulue atu ai ia i LA i California nei. Ia, o lo o talitali pea la le taimi e fesootai mai ai le Afioga i le Minisita, ia ae mo nisi o le atunuu faatoa toai taunuu mai, mafuta mai i le auaunaga a le polokalame ma le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ia e faafeiloai ma faatalofa atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu. Malo le galulue, le tauatai foi i feau ma faiva sa feagai ai e le gata mai le amataga o lenei vaiaso, e tainane foi o lenei vaiaso tupito, lenei aso tupito o le vaiaso i Ausetalia, Niu Sila ma Samoa. Ia, ae o le amataga lenei o le weekend, ia, i lenei atunuu o Amerika o lo o matou tautuaina atu ai lo outou paia. Tea le 7 i le minute 1 ma nai sekone, ia, ae tata atu nai pese ia mo lo outou fita faafogafoga mai. Lagi lau pese whanoano, alofaga mo oe le aunoa. Nofo ma le maligi o loi mata, i le tele o nei mau upu matala. Sau se i tuu mai a o lou lima, o le alofa e le mafai ona faagaloina. E te le iloaina e o lou alofa ua favalea ia oe lau pele lau malalea. Faalogo i le tala ua e alu, masalo ua e musu ia te au. E le faia so'u loto i lou finagalo, ae tuu ia faapea sau aso. Sau se i tuu mai a o lou lima, o lou alofa e le mafai ona faagaloina. E te le iloaina ea o lou alofa ua favalea ia oe lau pele lau manulea. Lealilemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Smith. Ia, usi maia le faafofoga Samoa, tapuai mai, ia, ae se i tali lo tatou Malo. Faafeiloai ma faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Minisita, ia po o lau Afioga foi i le Taitaifono o lo tatou aiga i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, ia, malu ave i fale i le faafofogaaga a lo tatou atunuu, ia, o le a i ai se taimi ona toe agai lea o le faafeiloai, ia lea ua toe mafuta mai le tatou Malo. Talofa soifuaina, se i tau fai atu lava lau audio lea faamolemole ou toe valaau atu ai. Le afaina. Sai lava. Ia, o lo o taumafai lava ia le afioga foi i le Minisita, ia e faalaulelei ia tulaga uma o fesootaiga ina ia aua ne i i ai se toatuga e toe aliali mai i le taimi o muamua, ae lavapapale mai le agaga faaaloalo, ia e faufautua atu ai faapena, lava mai pea le onosai, ia ma le toomae, ia mautu mai i lo tatou atunuu i la outou fita faafogafoga, ia, a o tau tapena mai i se itu ia matagofie le afioga i le Minisita, ia mo le tatou mafutaga i lenei afiafi. A o lea ua 6 minute tea ai nei le itula e 4, a le itula e 7, ia masalo ua tea le 4 i lo tatou atunuu i Samoa i lenei vaega o le aso, Aso Toonai fuafua i tapenaga foi aua le aso Sapati a taeao i lo tatou atunuu i Samoa. E faapena foi i Niu Sila ma Ausetalia i le feagai ai ia ma taimi foi i na itulagi o lo o eseese pea, ia, e le o se poto o se tasi po o se mea na fatu e se tasi, o le aliali mautu mai pea ma le faailoa mai pea ia i tatou o le mamana o galuega a lo tatou Alii, lo tatou Alii ma lo tatou Atua, ia, e tusa ai o le tatou matauina foi o mea o ana foafoaga paia. Ia lea la ua toe mafuta mai le afioga ia Laauli, ia, atonu ai ua mautu ma lelei vaega uma. Ia, faafeiloai le agaga faaaloalo i lau afioga i le Minisita, lau afioga i le Taitaifono a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lau Susuga Laaulialemalietoa, malo le soifua. Faafetai i le Atua ua maua atu i sa matou vaai, maualuga pea le aoina o le masina i lou soifua laulelei, lea ua tatou feiloai i le agalelei o le tatou Tapaau i lagi, ia, o tumau pea lou aulelei ma lou lalelei, Laaulialemalietoa. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Ia, malo le soifua manuia, soifuaina. Faatalofa atu i lau afioga foi o se tasi o fofoga o le tatou polokalame o le siufofoga o le taeao fou, lenei foi taeao manuia ma lenei foi aso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, faatalofa atu foi i le faafofoga tapuai mai a si o tatou atunuu i lena foi vaega o le kelope i le Malo tele o Amerika, aemaise foi tafa e fia o maua mai ai le tatou faasalalauga. Ia, viia le Atua ua maua lenei laolao tatou te talanoa ai ma fesilafai foi. Malo le lagi e mama ma le soifua laulelei. Tatou taufai faamalo lava i ia vaega e pei ona e tulei saunoa i ai Laaulialemalietoa. Ia, o lo o ma vaavaalua pea foi ma le afioga i le Faatonu o lenei auaunaga, susuga i le Usoalii o le Malietoa, le susuga ia Tuilaepa, e tusa ai foi o le tatou feiloaiga i lenei aso. Ia, amata ia sa ma tala ma Tuilaepa, se i fai se saunoaga i le tulaga o le tau i lo tatou atunuu i lenei aso, ia, ae tainane foi o le faaiuga o lenei vaiaso i lo tatou atunuu i Samoa. Ma le agaga faaaloalo, Laauli. Ia, faafetai soifuaina, na o nei lava i le aoauli na tau pau ai uaga. Ae sa lelei mai lava le tau i le aso ananafi e oo foi i le aso. Sa lelei lava le tau e leai lava se mea e tasi sa i ai ni faatautau po o ni tulaga foi e atagia ai o lo o faaletonu le tau ia i matou nei. O lo o lagi lelei mea uma. Faapena foi le taualumaga o lenei vaiaso atoa mai lava i le aso Gafua e oo mai foi i lenei aso, ia talosia ia. Na o nai taimi lava e toaulua ai ulaga ona o le faamoemoe foi lea o le fai ma vevela le aoauli, pe pei la o nei aso. E le faapea e faalausosoo ae to faa foi lele vava timuga. Ia, malo, faafetai o le mea sili lava lena e, o lea foi ua tatou oo i le ia, taulotoaiga o lenei masina. Ia, o masina lava nei i le amataga o le tausaga e pei ona taua e toeaiina o le vaitau o matagi ma afa i lo tatou atunuu. Ia ae faafetai i le Atua, lea foi ua e saunoa manino i lea vaega, ia, viia lo tatou Tapaau i le lagi. E pei o lea lava ma te nonofo ma Tuilaepa ma matau atu, o Aso Toonai ia te outou a outou asiasiga ma taamilosaga, ia, i le au faifaatoaga a lo tatou atunuu. Ia, se i aumai se saunoaga i lau Afioga, o faatino pea lea vaega ma faaauau, po ua maea, ma le agaga faaaloalo Laauli. Ia, ua vasai le Aso Toonai lenei. Ia. Ona o le tele o fonotaga na le mafai ona faatinoina mai le Aso Gafua e tau le Aso Faraile. Ia, o lea la na faasolo uma i le aso. O le ala foi lena o lou valaau atu e tuu mai nai minute o lea faatoa maea atu le tele foi o fonotaga tuua ua le mafai ona faatinoina i le vaiaso. Ia ua faaaoga ai la le Aso Toonai e faauma ai ia talanoaga. Ia aemaise ai sa maua le avanoa nei i le vaveao e taitai ai le lotu nei i le vaveao, lotu foi ia leoleo a le Ekalesia EFKS. Ia, o tulaga na ua vasai ai lenei Aso Toonai. A o lo o taupule pea ia faamoemoega o le faaiuga o le vaiaso fou. Ia, o le a faasolo ai le asiasiga agai i Salafai. Matou te o atu lava i le Aso Tofi e tatala aloaia le faamoemoe foi lea o le tatou Agro Touch foi lea a le tatou Matagaluega. Le tatou upega tafailagi foi lea ua fai faapitoa lava mo le aufaifaatoaga. Ia aemaise le faalauiloaina o nisi o lipoti ua maea ona fausiaina i le avatuga o le tatou talo felesi i moa Ausetalia. Ia, ma lipoti o lo o tauina ai le maketiina lava o tatou oloa mo atunuu mamao e le tatou Farmer Plaza, o se tasi foi o itutino tumaoti o lo o fesoasoani mai le Malo o Ausetalia ma Niu Sila. Tulaga lava o le maketiina o tatou oloa mo ia foi atunuu. O le Aso Toonai la lenei, ia, o lea ua muliai le tatou galuega e ala i le tatou faatalatalanoaga. A o ua manatu e o Aso Toonai uma lava ua faatulaga pei o le mea sa tatou i ai i le 4 vaiaso talu ai, ia, ua masalo ua toeitiiti lava sopo atoa Tumua nei i le faamoemoe o asiasiga. A ua faamoemoe la e amata ia Salafai i le faaiuga o le vaiaso nei o le Aso Tofi, ia, sefali le Aso Toonai, ia toe taliu mai lea le faamulimuli i le Aso Toonai mai Savaii. Malo saunoa i lau Afioga. O lea ua matau atu i la outou vaega fou lea o le taumafaiga. E avatu ai lava le agaga faafetai ma le faamalo foi i lau Afioga. Ae se i faalautele lava sau saunoaga i le vaega lea o le Aquatouch. O le a se tulaga o i ai, se grant ea na ofoina atu e se kamupani o lo o i totonu o le tatou atunuu po o se taumafaiga lava a lau Afioga ma le Matagaluega? Ma le agaga faaaloalo. Ia, o le mafaufauga na oso ifo i totonu o le Matagaluega. Malie. E i ai le fuafuaga foi lea ona o le tulaga ua tatou oo i ai. O le auala e mafai ai ona faaauauina pea le tulaga faigofie o fesootaiga e faaaoga ai le tatou social media. E pei foi lea o luga o upega tafailagi ma le tatou Facebook, ua develop ai lea le app lea. O le app, o le app sao lava mo talanoaga faasoa ai le aufaifaatoaga i le faifaatoaga, ia ma faasoa ai le aufaifaatoaga i le Matagaluega, o ni mea o manaomia e le aufaifaatoaga, le aufaifaiva, ma le aufailafumanu mo le Matagaluega. Ia, ma le tulaga lava lea o le lipotia mai o mea faaletonu. E tai pei o te faatusaina le app lea o le 911 foi lea a le tatou emergency. Ae ua manatu le Matagaluega e tatau ona i ai se fesootaiga vavalalata lava i le va o le faifaatoaga, po o oe o le faifaatoaga meatoto, po o oe o le faifaiva, ia po o oe o le tagata failafumanu. O polokalame uma la i luga o le app lenei, ia faamatalaga uma lava e lilifa inai i fautuaga ma mea tau faatoaga. Ua i ai foi tulaga o le faalauteleina, o le a maua uma ai polokalame e aoaoina ai le mamalu o le aufaifaatoaga i so o se vaega. Ae omia la le app lea, ia ona e alu atu loa lea ua i ai lava le mea po o oe o le faifaatoaga faiva o omi, ia ona sau mai lea o faamatalaga o mea uma lava e tau faigafaiva ma mea o lo o fai i le atunuu. Faapea loa la e te manaomia sao se fesoasoani po o le a lava le tulaga o i ai, o le faafitauli, o ni mea e te fia maua, o se faamai faatoa e silafia, o ni faafitauli e tatau ona lipoti mai, tagata foi ia soona fagota faasaina, o ni fana i'a, ava niukini, ia ma mea faapena e osofai ai le saogalemu aemaise le faasolitulafono. O le aoga la lena o le tatou upega tafailagi lea ua faatu. O le itu lava ia, ia ua oso le manatu lelei i fuafuaga a le Matagaluega, ae na faatinoina le mafaufauga ia ma le develop ina o le app lea e se tasi lava o alo ma tama fanau o le tatou atunuu, tamaitai ia Toa Brown, o ia e faigaluega i totonu o le Fisheries, ma o ia lea na develop ina i le faatulagana e tatau ona i ai se mea faapea. Ia ona faatalanoa ai loa lea i totonu o le Matagaluega ma saili ai loa seleni o le tatou Malo Aufaatasi ma le UNESCO, ia na maua mai ai le tupe e faatino ai lea faamoemoe. Ae ua matau foi i lenei vaitau ma le talafeagai lelei i le tulaga o le le mafai ona toe fesootai mai ma feoai i le Koviti ma le poloka o le taimi, ia ma le feoai. Ou te manatu ua talafeuga lelei ma talafeagai. A faapea o le faifaatoaga la i Falealupo ae tupu se faaletonu, o se mea ua i ai se fesiligia, se manaomia se fesoasoani, ou te iloa o le auala vave lea. Talanoa mai lava o le ai le faatoaga, talanoa mai po o le papovi, talanoa mai po o le papuaa, po o fea lava. Ae vaai ma tilotilo ma fai atu ai lava le togafitiga i le taimi lea pe a maua le fesoasoani i le tagata sao na te mauaina. O le agaga atoa la lena ina ia mafai ona fesootai i le tulaga sili ona vavalalata, toe vave. Ia, ma le mea lava lenei o le tapu. Lea foi te silafia ua le mafai ona fai ni tatou mo le faatinoina o le faamoemoe. Ae o le tulaga tonu lena na mafua ai ona fai lenei faamoemoega ina ia faigofie ai le fesootaiga mo le aufaifaatoaga. Malo faafetai. E ese le faagaeetia o le manatu ma lagona fiafia e tusa ai o lea foi ia mau mai pea le toomai ma le agaga faaaloalo le paia o le au faafogafoga. Ia, malo faafetai e tusa ai o le faalauteleina foi o lea vaega e pei ona i ai taumafaiga ma tulaga foi o le gapatia, ia, ma tulaga e faufau ai pea le agai i luma o le solo manuia o taumafaiga i lau Afioga i le Minisita ma le Matagaluega. Matagofie lea vaega. Ia, ae se i faaauau pea fesili agai i le fitaituga foi o lau Afioga i lau Matagaluega. E i ai ni atinae a le aufaifaiva aemaise o tagata o le tatou atunuu o taumafai e faasao ma fai ni a latou faasao i le mamao o fugafuga, ia mai le taofiofia la i le ave faanana ma fai ai uiga le migao vaeane le faafofoga mai i lau Afioga i le Minisita, o nisi foi o faipisinisi mai atunuu i fafo. Ma le agaga faaaloalo lava i lau Afioga i le Minisita. O lo o faasolo a tatou faasao. o le tulaga tonu lena, o lo o i ai lava tatou faasao faisua, o aliao, ia ma tulaga o tatou limu fuafua, ia ma tatou mea masani lava o mea nei e taumafa e tatou. O le tulaga lea o fugafuga la nei e pisa ai nei. Lea ua e silasila mai lea e vevesi ai pea i le o o tagata ma soona fagota mea nei o mamao, o mo sauai, ma mea foi nei o loli, ia ma tulaga o mea ia tatou te le taumafaina. O i ina lea e tulai mai le toatuga lea e i ai i le taimi lenei. O tatou, o lo o tatou taumafaina pea tatou mea masani o tatou sea, ia tatou loli, ia o mea foi ia o tatou tulaga masani, ia tatou mea lava ia e masani ona taumafa e le atunuu. No, sorry, o le taumafa o le maisu, lea na ou taua muamua, o le maisu tatou te le taumafaina. E i ai ma mea na o sauai ma mamao. O mea la na, o mea la na e le taumafa e tatou. A o tatou loli, o tatou sea ma tatou fugafuga masani, ia o mea la na, o le mea na le tatou te taumafaina, e le o faasaina la mea na. A o mea ia e pito i sili na tetele o lea e aafia ai le mataupu lea e vevesi ai nei. Ona o le mau o le aufaifaiva, o mea ia e le tatau ona fagotaina, ona o mea nei e fesoasoani tele i le faamamaina o le siosiomaga o le gataifale. O mea nei e i ai tatou sauai lapopoa ma mamao ma mea uma na o maisu. Manatua foi e lua gutu o le figota lea. E taumafa la i luma, ae lua i fafo. Ae nofo nei e tulou lava foi e tafasi se tulaga o figota nei. E tumu i otaota o le anone. O lana matafaioi, o le vacuum ina o le gataifale. O le mea lena lea e tumau ai le manino ma le malamalama lelei o tatou gataifale, ona la o le galuega figota nei. Peitai, ua e silafia Soifuaina, e taumafa la isi atunuu ia lea e mafua ai nei faafitauli lea e tupu. Ioe, o le mea lena, ma e taofi lava o i ai le talitonuga o lo o faapena ona taumafai pea i le auala e puipuia ai le siosiomaga, nai lo le manao o le tupe i tagata ia. O le taimi la lenei, o lea ua ou tapenaina le teuteuina o Tulafono Faatonutonu a le Matagaluega, ina ia tapu ai la le tulaga lea. Ua leva ona faatau faagaoi e tagata nei le mea lea. A lea foi sa e silasila mai i le mea talu ai nei lava. Ua agai e pue tagata nei. Peitai, e suesue atu le Tulafono, o lo o i ai le tulaga maaleale la i ai, e mafai ona fagotaina ina ia taumafa. A o le taumafaina la na le taumafa, o lea la ua lau ai faale-mafaufau, ma agai ai loa e kuka sese, ma kuka faagaoi, ma lau ai loa i fafo pei o le container la e poloka i tai i le tiute. O le auala la e taofi ai le mea lea i le tulaga e le toe tupu, o le matuai fai lava o tapu, ina ia aua ne i toe fagotaina mea nei tatou te le taumafaina. Ioe, o le mea lena e tatau ona poloka. E faataga pea a tatou mea masani, e pei o taumafa masani a le atunuu. Ona e leai se aafiaga tele na tatou ola mai lava, o lo o mamā lelei le tatou siosiomaga i tulaga o le tatou figota masani o le loli, o le sea, ia tatou mea masani. A o le mea la lea ua tupu nei i isi fugafuga tatou te le taumafaina. Ia, e tatau ona fai i ai le tapu. Lea la e mafua ai ona fai le teuteuga lea ua ou tapena nei e fai mo le puipuiina o tulaga ia ina ia mautinoa e saogalemu le vaaiga o le gataifale ina ia aua ne i faaletonu pe afai e aveese uma mea ia. O le container la e poloka i tai i le uafu, o se container e faitau miliona lona tau. A ua leva ona fai e le aualii nei le solitulafono lena, ina ia lau Faapea lau taumafa, ae lau loa la ma kuka faaputuputu. Lea la e maua ai le container atoa lea na loka nei. La e fai suesuega e le aualii na le taimi lenei. Ia afai foi e fai ni sala ma ni tapi, e le taitai ila le aualii lea i sala na o le tai 3,000 po o le tai 5,000. O lo o teuteu nei le Tulafono ia fai lava le sala, ia matua fai lava le mea e gata ai, ia aua ne i toe faia e se isi le mea lea. A o lona lave foi la Suefuaina, e tausolomua i isi a tatou tagata o lo o nofo, o lo o nonofo ma tagata nei, le taulamua e o e fai le mea lea o le faatau faanana o le mataupu, ona o lo o i ai le sootaga foi lea faapea o le tulou lava foi le taua o le tagata o le Asia ae faaipoipo i le teine Samoa. Ia, ona o loa laia e fai la le mea lea ona e fealofai i le Tulafono e mafai ona fagota ona tulaga tau consumption i le taumafa. A o mea ia, e tatou le taumafa. E ave i fafo. O le mea sao lava lena o le ave i fafo, ae o lo o ave i le tulaga faagaoi. Lea la e loka ai nei le container la e mau i tai i le tiute. Malo, faafetai. Na i ai le manatu ai ua maua le Saina foi lea na pisa ai talu ai, ai ua muta ai lea vaega. Ia a lea foi e alien mai. Ia, ae o le mea sili ona taua faafetai o lo o i ai lava le fesoasoani a le Atua i lau Afioga, ia ma nisi foi o le Matagaluega, ia e maua ai i latou o lo o tumau pea le ola faatautala i ia mea vaeane le faafofoga a lau Afioga ae tainane foi Samoa o lo o mafuta mai. O le a se tulaga, ia, mau mai pea le toovae i le tatou atunuu, ia, e tusa ai o tulaga faaletonu o lo o i ai ia le internet i le tatou atunuu i Samoa, ia, e pei ona motusia soo ai foi nisi e faatalanoaina e i ai foi ma lenei aso. Ia, ae o lena ua outou faafofoga mai i tulaga uma o lo o i ai tapenaga a le Afioga i le Minisita ma lana Matagaluega, ia, e tusa ai o lea ua toe mafuta mai. Ia, aua le... Faamalie atu lava Soifuaina. Aua le... O le tasi lenei mataupu o lenei lava e tau togafiti o le tatou telecommunication. Malie, moi lelei. Ma e manatu e tele lava se galuega e tatau ona fai pea. O lea ua tolu o tatou cable tutua lea ua i ai, a o lo o matauina pea le service provider e le o atoatoa le taualumaga o le faafoefoeina. Ioe, o le ala foi lea o le fai ma ua le tasi le lua, a o lo o gaoioi pea le tatou galuega ina ia mafai ona maua pea le tatou fesootaiga ina ia aua ne i toe alu ma poloka le tatou talanoaga i taimi uma. Ia, aua le atumatagi lou finagalo i lea vaega. O le mea sili lava ona taua o lo o alofagia pea e le Atua. Ia, e moi lava e pe, ia, a o lo o toe maua lava le fesootaiga e faaauau ai le tatou feiloaiga. Se aumai se saunoaga e i ai le vaega na faatino e le tatou Ofisa o Faiga Faiva i tele o fai o tausaga ua mavae. Pei ona i ai le vaega foi lea sa ave ai i tai mea o pole, ia e faalalata mai ai i'a moto vaeane lau Afioga ae tainane foi o le paia o Samoa o lo o faafogafoga. O le a se fuafuaga a lau Afioga pe o faaauau lava lea vaega mo nai a tatou faifaiva foi ia e tofu i le sami? Ma le agaga faaaloalo lava. Ia, o lo o faagasolo polokalame. O le taimi nei e 9 a tatou pole mamao o lea e faataoto. Mea lava ia na taumafai mai le 2016 ina ua ou taliu mai le Matagaluega. Ma e pau lea o le auala e tua i ai nai tatou tagata fai vaa. Ma e toe 2 pe 3 lea e faapipii i se aso o le masina nei po o le masina fou. E tasi mo Savaii, tasi mo Tumua nei. Ma o le tulaga lena e tatau pea na ave i ai le faamuamua aua foi o i, nai a tatou faialia, o latou nei o i e agai i ai i le mea e lolofi i ai auia, ia, ma nonofo ai i ina e lelei ai fagotaga. Aua a leai ni pole e soifuaina, e uma le atulaulau, ia, alu atu, sau, tuli atu, ia, e te le iloa le mea e agai i ai le igafo. O isi foi taimi ua alu alu e mulimuli le igafo ae uma ane ua le iloa po o fea le lalolagi ua oo i ai. O le tulaga lena. Ae taofi o le aoga lena o tatou pole. Ia lea la e faatulaga o lo o ua i ai pea le tapenaga o lea e tapena i ai le Matagaluega. Ma o lo o faaauauina pea. E le gata i lea, tua foi ese pole mamao, ia ese pole latalata. O lo o i ai pole latalata i totonu o le gataifale, ma sa ou asiasi ananafi i le Matagaluega. Ia, ma ou mataitu ai ae tuuina mai la le faamatalaga a le o lo o tauavea le Matagaluega i le taimi lenei, o lo o tapena pole e lua mo le faapiniina e le leo o le masina nei, o le masina fou. Malo, faafetai. Ia, o le a oo mai au fesili i uta i le i faatoaga. O lea e matau atu, o lea e tuu ane i luga i le tama lea o Maiava ia lana faalifusoaa i le aso. E i ai lava le manatu, e i ai lava le manatu ua nimo lena fai ma lo tatou atunuu. Seia e gata lau vaai i se soaa i Manua. Ae faafetai o lea e maua ia Viiga ia. O i ai se lagona faapena e atiae ia lea foi fai o le tatou atunuu ia, ina ia tele pea. Ma le agaga faaaloalo. Se ua alu lenei masina o fai le mea lea a le afioga ia Fuimaono, se pe tau faalili ai ma ana peepee ulu ana foi sau ma soa. E le toe uma le kalapelo o le alii. Ua alu le la lua vaiaso taumamafa le Kapeneta le peepee ulu a le alii. E aua e silafia soefuaina, se ua leva foi e le i toe taumamafa nisi o le taulaga i le mea lea o le ulu tunu ma le peepee. Ae masalo ua matuai, pei o le mea foi lea na amata e Fuimaono, le afioga foi o le Gafatasi. E pei na alu alu au fia taumafa sau loa kuka mea 10 tuu i luga o le Facebook. Ae vaai la le pisi o le faleaiga o le alii la ua i le nei. O fiu la e faatali se pepe ulu i le vaiaso nei. A ua puga mai ua soa le mea. E ua ou tei la la te vevesi ananafi. Uma lelei le aso ananafi o fai fonotaga. A o sau i fafo, ia ua kakia atu le pepe soa a le alii o Fuimaono. O fai atu, se laga foi le tagata e le manofonofo. Ia masalo le masalo le vaiaso lea o le pepe manioka. O le faamoemoe lena. Malie. O le faamoemoe lena. Ma ua matua mataitu lelei. Ae ua foi la le tapenaga e le afioga i le Gafatasi. E matua tunu lelei, mama lelei, le laufai lelei. Ma le ipu popo la lea. Aua o le eseesega lena o le taumafa i le avatu foi lea le sasa masani ma le... Ae a avatu ai i luga o le laufai ma le mailo. Ia ma le ipu popo e avatu ai, e matua ese atoa le siosiomaga o lau taumafa. Moi. Ioe. Aua ne i tipitipia se naifi, ia vavae ai lima, ia taumafa ai, ia taumafa ai lima. Ioe. Ia lea la e faatalitali atu nei le afiafi. Pe faamate o fea le mea lea ua oo i le kiliva soa. Aua foi nei. A o le faamoemoe lena ina ia mafai ona tatou toe faatuputeleina. O le tissue culture aua o planting material. Malie, malie. O le mea lena lea e tatau ona tatou tilotilo i ai. Na ou fautua foi ia Maiava, aua mai o mea nei e pito i sili ona tatou tilotilo i ai, o le fuatamu Niu Kini, fuatamu Toga, ia ma le mea la lea i tatou fai la ia, o tissue culture le mea e tatau ona tatou tilotilo aua o na e toe faafailele ia tele ni tamai fai, aua foi lea mataiai a le atunuu. Malie, malie. O le mea sili ona taua, aua e moni ai lau afioga, e tele tele le fualama, e pei o le taamu Savaii ea lea ua ou faalogo ua sui ai le ia taamu. Ia, sao lelei. O le faamoemoe lena o le taamu Samoa ma le taamu Salafai. Ia. Lea ua tatou talanoa i ai o le taamu Samoa le taamu lea sa tatou lanumeamata. Ia le taamu foi lea mumu, ia o le taamu Salafai lena. Manaia, manaia. Malo, faafetai. Ia, o lea ua maua lelei ma e leai lava se Samoa i so o se vaipanoa o le lalolagi nei e le o maofa i le televave o taumafaiga foi a lau Afioga ma paia o le Matagaluega ma le Sui Minisita, Minisita Lagolago, ia tainane foi o le Susuga ia Dave Hunter ma le paia o le Matagaluega, ia i le tauatinaega o le tatou atunuu e toe faafoi i tulaga e pei ona i ai i taimi ua mavae. Ae toe tasi lava sau fesili lea mo lau Matagaluega, o le a se tulaga malosi o i ai le popo ma le koko a tatou i le taimi lenei? E tai toe latalata i le taimi ua mavae i le amataga o le tatou faigamalo. Ma le agaga faaaloalo. O le tatou popo ma le koko o tatou oloa tupito ia. Malie. O fea lava e agi i ai le matagi o tatou long term crops. Ia, pei o le masaga lea. O le masaga lea e pito i sili na tatou tua tele i ai o le tatou apa faapaokooko. Malie. E ma le tatou salimaka ma le ogaumu kaopopo. Ogaumu kaokoko, ia ma le ogaumu kaopopo. O mea nei e lua e taoto lua i ai le seuga. O le taimi la lenei, ua matauina le toe foi mai o le koko. Malie. Ae e le mafai leaga ua umi le taimi o faataavili ia le galuega sa fai. Salo o lou taunuu mai le 2016 sa uunai mai loa le tatou mea lea o le stimulus package i mea ia e lua. Niu ma le koko, ave fua uma planting material. Afai la 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, o lea ua tatou tilotilo i le 6 o le 7 tausaga, talu ona tatou toe falo i le mea lea. O le koko lava ia i totonu o le 2 tausaga, 3 tausaga ua fua. Ia, ma o le taimi lenei lea ua e silasila mai, o le taimi sili lenei na tatou toe matauina ai le koko malu. Mea lenei tau o le koko malu lea ua amata nei na lele pei o le lele a le vaalele. Le alu atu lea ua avatu i atunuu mamao, po o fea lava, ia ua amata loa ona saili le maketi pei o le mea sa i ai. Pei o aso ia sa ave lava tatou kaga koko foi ia le tatou Cocoa Board. Na ave loa lea gaosi ai sukalaki i atunuu mamao. A o le mea la lea ua mafuli i ai tatou, ua mafuli tatou i le taumafa a le atunuu i le koko inu foi lea, tatou kipo koko masani. Malie. E la e alu atu le atoa ai le tatou koko i le taimi lenei. O lo o i ai foi le tatou fale sukalati. I Niu Sila, tulaga masani tatou maketi lava ia i mo mea o faiga o sukalati, o lole ma mea faapena. O lo o i ai foi le tatou maketi o lo o alu i mea na. A o le lilifa le taimi lenei o le tatou maketi, o le koko malu. Mani, mani. Ma o lo o matauina, e tele ai foi le tupe maua a tatou tagata. Ae silasila nei i le tamai koko foi lea 8 aunese, 10 aunese, 12 aunese. E le i lalo ifo o le $7 i le $10 lau tupe e maua. Ae a e nofo nei e fua le koko mango foi lea e fua i le kilo, ou te taofi, e le taitai oo lau tupe i le mea lena. Ae a e nofo nei e kui, faapepa, ave i fafo, e mautinoa lava e $10 Samoa lau 8 aunese, po o lau 10 aunese, po o lau 12 aunese. O le koko la ia, ua i ai le talitonuga, ua toe maua mai. Our Samoan coco is now back on the market. Pau lava lea o le mea lea e faatupulaia i le taimi nei ia lava. Ia tatou toe oo loa la i le mea lea sa tatou i ai faatoaga tetele e le gata ina maua le koko malu mo le taumafa, a ia maua tatou kaga koko pei o le mea sa tatou i ai. Na e silasila taga tusitolu. Ia. Sa tatou i ai i aso ia sa tauave ai le mea na ave sao ai i Peretania. Mo. E sa tatou vaai na matuai fai tatou ogaumu kaokoko. I le tele la lena o le koko. A o le taimi lenei, ua matua asu atoa Samoa i apa faapaukoko. Le kukaina. I le tulaga laitiiti lea le faale. Tofua le aiga ia ma le apa faapaukoko ma le tanoa tuitoto. Le taimi lenei. O le tatou niu, o lo o taumafai pea le tatou niu, ona e fai o le tulaga foi lea o le umi ona e te talanoa i le niu 5 tausaga ua faatoa e vaai ua amata ona fua mai. Ia, mo. E le o toe i ai foi le taimi ua tele o suesuega na aumai ai fai le niu faafeusuai foi lea. Ia. Ia, o le niu faafeusuai la lena, e tele ma aulelei. Ae pei ona i ai ia popo masani i aso ia o le tatou Samoa tō. A o le niu la lea faafeusuai, e aoga lava i le taumafa. Ua na o le taumafa niu inu lava. A o lona aano, e manifinifi e le taitai, e le sua lelei, e pei o le popo masani la tatou o le Samoa tō. Ia, e eseese la le tilotilo i le taimi lenei. Ona ua matau, ua taumafai e toe faafoi tatou toganiu i mea sa i ai uma ia toganiu foi le Westec i aso ia. Ae ua i ai le isi maketi fou lea ua taunuu mai lea e taumafai ai la e tuli le niu fualalo lea i ai. O le niu faafeusuai lea. Ia mo le maketi. A tatou o lava i le tatou niu masani le Samoa tō, ia, e maua le peepee, aua e silafia e le fai atu sau tala, ae o le tatou peepee, o le peepee numera 1 lava lea i le lalolagi atoa. O lau lava lea mau. Moi lelei. Leaga lele ua faaaoga uma e le au Thailand, o le au Asia, o le au Singapore, le upu peepee. Ia, o le upu peepee o le upu Samoa. Ae le taitai, le taitai ona tutusa ma le totoo ma le lelei o le tatou peepee Samoa. Ia, o lo o taumafai pea ina ia aua ne i motusia ona o le taua foi o le tatou coconut milk. Tulaga lava ia i faiga o taumafa, ia ma mea faapena. A o le isi faalau o le maketi fou lea ua amata ona tilotilo i ai le Matagaluega, o le toto lea o le niu faafeusuai mo le faatauina atu lava o le niu inu. Ia, ua silafia foi Suefoina, o le niu inu. E tasi lava le niu inu e te faataua i fafo atu i Samoa. O Niu Sila e le i lalo ifo o le $6 pe au lava i le $10 le niu inu, a fresh coconut. Pe a e faataua lava, faatau sao lava le niu. Ia, o le maketi lena o lea e tulituliloa i le taimi lenei. Ona e sili atu le tele o le tupe pe a e faataua le niu, na e le o lou tuua o le niu lea e liu popo. E le taitai oo se $2 le tau o le niu pe a faaliu popo. Ae ua manatu e faataua pea le tatou popo ina ia matua ma liu popo, ina ia maua le tatou peepee. A o le mea la tau le tupe vave, ia, ua matau ai leaga lea ua o te taunuu mai ua faasa e le Malo na uma nei. Tulaga lea o le tatou toe export o le tatou niu, fresh coconut. Ona o le mea la lena o le popole foi le i alu, alu, alu toliga niu. Ae le toe maua se popo. E mo. Ioe, e faapena foi, ou te iloa se faautautaga tatau foi. A o le mea lava ia tau tupe maua, e sili atu le square o le faifaatoaga faatau niu. Na e le o le faifaatoaga faatau popo, pe a tatou o lava la i le mea lea, tasi le niu, $6 Niu Sila. Ia. Po o le $10 Samoa. Malie, malie. Na e le o lou tuua o lau popo e faamatua, umi le taimi e te faatali. Ae sau, e le au se $2 Samoa le tau o le popo lea. E pei o le tulaga lena, ma le faamoemoe lava lea i ai, ia aua ne i tatou musuā ai e toe toto niu. Ia. E tatau lava ona toe toto. O tatou niu uma ia ua i ai, ua paoga, Ia. ua uumi, ua le toe fua lelei. Malie. Ia atoa ai lava ma le finauga lea e finau ai nei le luitau lea e i ai i le taimi lenei, ia ona o le faamai o le manu ainiu. o le faamai ua matua soo ai le Vasa Pasefika atoa, o lea la e tau togafiti nei. Ae le o mate ai le faatuatua, o lo o alu pea le polokalame a le Matagaluega e tufa ai le tatou popo. A o le popo la lea ua toe taumafai e toe ao mai totonu, o le tatou niu Samoa sao lava. Malie, malie. Lea ua toe o uma le Matagaluega e toe ao uma mai popo i tatou toganiu tuai i aso ia. Faafetai. Ioe, ina ia toe maua lelei le oo, le oo sao lava. Pe a faapea lava lena, o lo o e manao pea i le polokalame o le peepee. Ae a e manao loa la e tulivave le polokalame o le niu inu, ia ona e faasaga loa lea i le polokalame o le niu feusuai. Malo, faafetai. Ina ne i te i ua galo ia te au vaeane lau Afioga i le Minisita, ae pei e ua ave lou mafaufau i le vaega na e saunoa i ai, i le faaaogaina e nisi foi atunuu ma latou product o lo o gaosia o a tatou o upu o le tatou gagana. Lea la ua e saunoa i le faaaogaina e Thailand i nisi foi kamupani fai peepee o lo o i ai, i le tatou upu lea o le peepee. A o lo o faatau i faleoloa Samoa i inei ia i matou i Long Beach, ia le apa luau mai Fiti o lo o tusia ai le tatou igoa palusami. Ia, na ona lafo faaaufala atu lava i ina i lau Afioga i le Taitai po o le Minisita o le Matagaluega lea a le tatou atunuu, ia, e filifogo mafua foi i ai lau tofa, leaga e faasolitulafono la i le pe afai i le Tulafono o le Copyright lea mea, ia, atonu e maua ai foi sina tatou seleni i le latou faaaogaina o tatou upu. Ae faafetai o lea ua manino ia vaega i tauataiga ma galuega fuafua foi a lau Afioga i le Minisita, ia, mo le toe tau faafoiina o lo tatou atunuu, ia, e le gata o lona taigalue, ia, a o lona gataifale, ia, ma le vaomatua seia oo i le tuasivi. O lea e maua atu ia i matou i inei le tulaga foi lea e pei ona tumau ai pea le faamaualuga o le na amanaia ma aloaia e le Faamasinoga lana solitulafono, ia ae toe tuuina e saofai i le Peresetene o Fanua ma Suafa. Se i fai lava se saunoaga a lau Afioga. O lea na foliga mai na avatu i ai le tusi a le Afioga i le Minisita talu ai. Ia ae sau lana faamatalaga o le a toe amata la i le masina lenei ona tagofia e le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa a latou polokalame sa taofia ona o le Minisita. Se i aumai lava se saunoaga i lau Afioga i le Taitaifono foi o le tatou aiga, lau Afioga i le Minisita, i lea vaega. Ia, masalo soifuaina o lo o manino ma malamalama le lautou maimoa mai, ma na e te sautonu lava i le mea lea e tupu. O lo o taumafai pea le Kapeneta e maumau iumaea i le va ma le Faamasinoga. Ona o le talitonuga o se tasi lea o itutino mavae e fesootai lelei i tulaga tau pulega a le Malo. Ina ia aua ne i atagia ua i ai le matega ua fia pule atu le isi itutino i le isi itutino. A o le mau sao lava ia ma le faamoemoe o le mea lea ua taumafai atu ai nei le Minisita Faamasinoga le Tofa ia Matamua, o le avatu lea o le mau ina ia silasila le Afioga i le Peresetene, tuutuumamao lana tofa i le tele o le aafiaga o Tulafono o lea e fau ai lana galuega ma le tulaga o le Faalapotopotoga ma le Siosiomaga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E le toe na ma se laina, lea ua outou silasila mai ua oia le Tulafono e faatonutonu ai galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E le se tamai oia, o le matua masofa o lau lea upu. O lea la e taumafai atu le Minisita i lona tulaga o ia e tausia ma o lana lea matafaioi, O lona silasila i tu uma, e galulue faatasi ai lana taumafaiga ma lana galuega ma le Ofisa o Faamasinoga. Na ave i ai le tusi e toe silasila, e le tatau, le tatau ona faia ni galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le taimi lenei, a o lo o taumate le Tulafono e fai ai a latou galuega. Afai la le taumate le Tulafono, o a la mea o le a faatino ai le faatinoga o le galuega a Fanua ma Suafa? O lea ua fai atu le Palemene, ua fai le suesuega, e 3 ituaiga lomiga lea ua i ai, 4 lomiga ia ua i ai o le Tulafono. O lona uiga, ua le iloa po o fea le lomiga sao. A o lea e fai mai le Peresetene i lona lagona ia lava, faapea mai, e le afaina e leai se aafiaga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le faaletonu lea. A lea e faitau atu le afioga i le Minisita, se tau tuutuumamao le tofa e alofagia, o lea e aafia, o lea ua faatu le Komiti a le Palemene, o latou na pasia le Tulafono, se i vailiili lelei po o fea aulape ia na faaletonu ai lomiga ia e 4 lea ua sau. Ia, e peitai, ou te iloa e ese le mea lea e tosi mai ai le sa o le afioga i le Peresetene. O lo o tulai pea e faaali lana pule, ia ma lona malosi o lea na ave i ai i pili e 3 ia e fesiligia nei e le faigamalo ma le Palemene. Ia, e le o mapu ai foi le taulogologo leaga a alu ae fai ni pefea, ae fai pea le finagalo o le afioga i le Peresetene, ae faatino ni faamasinoga i le Tulafono lea le mautonu, ae fesetai, uma ane ua omai aiga o lea e fai Tulafono ma fai faamasinoga, afaina atu ai le Malo i ni faaiuga le faaletonu ona faaiuga faaletonu ona o le le mautonu o le Tulafono. O ai la e fifi i ai le mea lena? E le fifi la ia latou. E fifi i le Malo. Fono Faatonu. Ona alo lea, afai la e sese fai ni sue totogi tupe, o ai e totogia? E le ni tupe a le Faamasinoga. E le ni tupe a le Malo, tupe a Samoa. O le mea lena lea e mataitu lelei i le taimi lenei. Malie lava. Ma o le tulaga lena, o lo o ave ai pea le tuualalo, o lea e fai le tuualalo. Se le o ni ai e avea le taofi laitiiti se i uma le lipoti a le Palemene. Moi, moi lelei. E le o se lipoti a se komiti tumama po o se lipoti a se komiti asiasi, o le lipoti a le komiti faapitoa a le Palemene. Malie lava. Se i suesue po o fea le auiliiliga po o fea le sao, o ai na sesetai ai mea ia na lolomi. Ia e peitai, ia, na ua outou silasila mai, la ua agai Iesu le Ao o le Malo i le le sainia o le warrant o le sui Peresetene. Ia, toe agai Iesu le Minisita, e aua ne i toe faalavelave taofi ia le aufaigaluega, a ia o atu pe fai galuega i le mea la e nanau i ai, e faaauau galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. A su loa la le Minisita, o le su lava lena mo le Palemia ma le Faigamalo. Malie. Aua e le iloa po o fea lea e saofai ai le Minisita, e saofai le Minisita i le Kapeneta. It's a collective responsibility of Prime Minister and Cabinet. Ma o le faamaoniga lena. Ia o lea lava la e maumau iu mai pea ona o le atagia lava o le mea lea sa laulau ai pea le faaeteetega i le taimi lava na sau ai i fafo le Tulafono, e tele le lamatia i le felautoa'i. Upu lava nei na lafo i road show ia na fai. E lua loa ulu, tupu loa le mea lena o le felautoa'i po o fea le ulu o le a manumalo. A la lea ua tupu. Lea ua tupu. Ua tino mai. Malie. Lea ua tupu. Fai mai nei e le toe aafia ia le isi itu. Ia lea ua e silasila atu, o lea ua toe sulu le Faamasinoga Maualuga e fesoasoani atu. E ave le sue e su ai le Ao o le Malo i le le sainia o le warrant. A lea ua toe sulu o le Faamasino Sili. E ave le sue e taofia ai le Minisita ona ia toe aiaina le aufaigaluega i le faatinoga o galuega e lagolago ai latou. Ia o le tulaga la lena e tatau lava ona mataitu lelei, ona e le talafeagai. O le tiute o le Minisita, o le tulaga lea i le administration, i le vaaia o tupe alu ma mea uma e faatulaga ai le puipuiga ma le faataunuuina o galuega faatino e lagolago ai le galuega faafaamasinoga. A o le faamasinoga lava ia, e leai e tuu lava le faamasinoga ia e fai a latou galuega i tiute e saili ai le amiotonu o mataupu o lo o manaomia. Ae pei o le tulaga lena, o lea la ua taatia mai le taimi lenei, ia, le Aso Gafua, ia, o le a faataunuuina ai nisi o faamasinoga lea ua taua. Ma ou te taofi, ua amata lava ona oo le loto tiga i le Palemia ma le Kapeneta. O le upu sao lena. Ua amata ona tulai loa le tulaga ua tatau ona fai se faaiuga. O le a ova ifo lava le taumafai atu e puipui ma malumalu ma liolio le mataupu. Ae o lo o matauina atu pea, o lo o fai pea le tulaga o le le vaai i le va lea. Ma le tulaga o le liolio i le tausiga o le mamalu o le vaa nofo tolu lea e tausia Tulafono ma mea uma mo le atunuu. Malo, faafetai o lea ua manino auofala o lea vaega e pei ona e saunoa lau Afioga i le Minisita. Talofa, a faapea e, ia, a ua oo foi se lagona faapea i le Afioga i le Tamaitai Palemia, e tainane foi o lo outou saofaiga i alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta, ia, sala foi ina leaga e e le faigofie foi ia te outou, o lo o olo lava le fua ma tausia le va fealoaloai faatamalii o lo tatou atunuu, ia ae le o aloaia. A o le a tatalo pea, ia, ma tuu atu pea i la outou tofa, ia o fea lava e lilifa i ai, ia, leaga o lo o i ai foi le aoaoga a le Tusi Paia ia i tatou, ia, e tatau lava ona faamaini foi ia le patua o le tagata faavalevalea vaeane lau faafofoga mai, Laauli ma le paia foi o le atunuu. Ina ne i te i lava ua misi ia te au le vaega lea o faamasinoga. O lea e pei e vaai atu e i ai nisi vaega o faaopoopoga o le feagai ai o le Afioga i le Fofoga Fetalai ma tulaga foi o le latou foi pitolaau o lo o tauave i le Faamasinoga i le taimi lenei, o lea e pei e tau aafia atu ai ma le tulaga o le tagi a le Afioga ia Toomata, ia e tusa ai foi o le sese o le formula na faaaogaina e le Komesina o Faiga Palota talu ai. Ia, o le a tatou talia ia vaega leaga o la ua i aao o le Faamasinoga. Ae pei o le vala lea e tau tulituliaupuina lau Afioga i le Minisita, o lea e pei na manino lava ina ua maea faiga palota i le tausaga na tea atu nei o palota o le tatou Faamasinoga o le Palota Tele. E pei o lena na issue ai tusi samane o i latou foi ia sa molimau i le Faamasinoga a le Afioga ia Fonotoe, ia tainane foi le Afioga ia Toomata. O le fesili la, faamata o i ai se fuafuaga a le Ofisa o le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Leoleo ma e tulituliaupu ia tulaga ia a le Malo e pei ona ave ai tusi samani aua o la e i ai le faamau faailoga a le Malo, ia ua le mailoa nei po o fea o le lalolagi nei o agai i ai le tafaoga a samania na pe o faaauau pe ua toloa foi. Ma le agaga faaaloalo. O le faamasinoga lena o la i lima o leoleo. Ma o lo o faatulaga pea le mataupu lena ona o lea ua i ai le faatalatalanoaga i le va o le Tofa ia Lauofo, ia, ma le Afioga ia Toomata. Ona o lo o i ai le faatalatalanoaga i nisi foi o mataupu sa talanoa ai i le auala e e foaia ai le mataupu ma faamalamalama tulaga o le toatuga lea sa i ai. E faamaonia o le mea lena na tupu. Ma e le mafai ona alo i le tulaga o lea na ave le tagi e le afioga ia Toomata e ala i le faataunuuina o le mataupu lena i le taimi lenei. Ma e masalo o se taimi o i luma, ona mafai loa lea ona manino le mataupu lena i le tulaga tonu o lea ua taunuu i ai. Ma e sa faatalatalanoaina foi ona o le tulaga i le taumafai atu o le afioga ia Toomata i le taimi lenei ona o Toomata, Nora, o ia lea o lo o na ia luiina le tulaga o le mataupu lea e i ai le formula lea na e saunoaina. Ia ae pei ona e saunoa, ia se i tatou talia leaga la ua i luga o le upega o faamasinoga ma e o lo o talia ai le faamasinoga foi o lea foi e tautalagia ai le afioga i le Fofoga Fetalai e ala i le faatautoina o sui tamaitai e toalua. Ae o lo o talia ai foi le fesiligia o le tulaga lava lea i le formula lea e taua i le taimi lenei. A o le tulaga lava ia i le faamoemoe o le afioga ia Fonotoe ma Toomata, o la sa i lima o leoleo le mataupu, ma e se taimi na faailoa lea o le tulaga ua oo i ai. Malo, faafetai i tulaga lea sa i ai lava le manatu ua le o toe pisaina i lea vaega, ia ai ua le o toe tagofia i tulaga tau faamasinoga. O lea e matau atu i lau Afioga le Minisita, e pei o le sa'i a le alii taitai o le Itu Agai lea na ave ai lana tusi i le Fofoga Fetalai. E pei e i ai se mea e le o fiafia ai. E pei o lo o i ai se faagaulemalie o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai i le tatou Sui Fofoga Fetalai. Se i faamanino mai sia vaega lau Afioga i le Minisita. O le a lava se mea a le Sui Fofoga Fetalai o galo i lea tamalii o le atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Se i unmute mai lau. Ia, o tatou uma lava o le e tatou te tete'i uma atu le fetusiaiga lea ua alu. Malie, malie. O lea faatoa ou te'i atu foi au ia ua lele le tali a le Fofoga Fetalai ae ou te le i vaai i le tusi mai. Ah. Ia, ia. A lea la faatoa maua le tusi, le kopi o le tusi ananafi. Ina sa ou fesiligia ona ua ou vaai atu ua tau le to'a le Fofoga Fetalai ua amata ona na olo keti malolosi e le Fofoga Fetalai. Ioe, talofa i le afioga i le Palemia. Talofa i le susuga ia Palemia. A o ma ou matau atu, ua pei e faasagasaga le tusi lea na aumai i le afioga i le Fofoga Fetalai. Aua lou ai suefoina e na o le toalua le auvaa o le Maota. Ia, mo. Na o le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Ioe. Ia, ma le la Satini e toatasi, ma le la Komesina o... Ma le la Failautusi. A lea la ua matau atu. Ia, o le tulaga lena ua tetele mai lava le susuga ia Tuilaepa e ala i le afioga i le Taitaifono o le Komiti Suesue. Aua e pei o i ina lea e mafua ai le toatamai o le toeaina. Ia, mo. O le mateletele ua pei ua o le faamatalaga uma a latou nei e faia le suesuega. Ia, e muliga foi le suesue a le afioga i le Faamasino Sili i le sausaunoa a le Sui Fofoga Fetalai. Ma e masalo ua matuai oo lava i ooooga le tapenaga a le Sui Fofoga Fetalai aua le suesuega o le mataupu. Ma se o auga ia o aute o le mea. Ia, ioe. Ioe, afai lava ua suesue, matua suesue uma leaga e le faigofie o le Tulafono Faavae ona toe tasui e tagata. Malie, malie. A o le mea sili, o ai na suia, aisea na sui ai, o le a le auala na fai ai. E le o mama la le tulaga i le saunoa a le Sui Fofoga Fetalai. Ia. And he's got the full authority. Ioe, mo. Ua uma na vest i ai e le Palemene. E le se komiti foi lea pei ona ou fai atu na fai tua. Pasi le lafo o le Maota. Ia ma e le se mea laitiiti le mea lena. Ia e matau atu, ia, oi sole, ia ua sau le faatonuga mai oe, sui le Taitaifono o le Komiti o le Palemene. E sa outou silasila atu i ai ma faapena. Ia ia te au lava ia, ia se tofa malie ia. Malie ia i lena itu i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, tuu pea le galuega a le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai se i fai le mataupu. Ia ma e le aiaina fua. Tuu pea se i fai le galuega po o fea e iu i ai le taumafaiga o le faamoemoe aua le suesueina o le mataupu. E le faafefea la ona maua se tonu lelei ma se tonu sao. Pe afai e faalavelavea, o lea ua toe nai vaiaso uma le lipoti. A lea la fai mai e toe sui. Aisea mea la toe sui e? Ia, sorry. Ia na o le faamafanafana le mea lea sa fai. Malo. Faalua ona ou vili i le taeao lenei e fia maua se fesootaiga a le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia ma ave lau faamalosi i le Sui Fofoga Fetalai. Leaga lea ua sau le pule malosi e tatau ona aveese. Oka, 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 oka. Ia, ailoga e sao lea mea. Taatia pea le galuega e pule le Palemene. Ia, ae taatia pea ia se i faaalu suesuega po o fea e taunuu i ai. Ia. Ia, e pei o lagona na, a o le mea la e malie ai Soefoe. Na ou maua le tala nei i le taeao. Ia. E tali le Fofoga Fetalai. A lea foi ua toe lele mai le isi tusi ane i le taeao. Ia, e mo. E le iloa la po ai. E lua lau pepa tūtū mua o le tali le. E pei o le kala foi le mamoe uliuli. Ah. E talofa se ia aiga le taise. A lea la e faapea mai. O le a le mea na e faasalalau ai lau tusi i luga o upega tafailagi? Ia, ua e silasila mai la i ai i le mea lea ua tupu. Ia. Ia lea la tatou toe foi i le mea masani. Aua e te pisa, tuu i lalo ou lima, ofu mai lou ofu lea, o le a le lanu o lou ie. E le o, e le i ai ni taeao o le seei o le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia. Ia lea foi ua amata ona sau le atoa le tulaga o upu lafo, ia ma tulaga faapena. Ia, a lea lava la ou te fia valaau i le Fofoga Fetalai, ia, onosai. O le mau faavae a le tatou aiga, onosai ma e loto tele. Ioe. O lea e faatalitali foi le iuga e aumai e le Faamasinoga e uiga i le Sui Tamaitai. Ia, o lea foi e pisapisao atu le Itu Agai e tasui faaiuga a le Fofoga Fetalai. Ia, e pei e faapena se tulaga o lo o taumafai i ai, lau foi lea tuualalo, se malilie ia. Io. Tuu le Fofoga Fetalai e fai lana matafaioi. Ia, na manuia lea ma sagatonu le tatou faamoemoe. Ia, e pei o le lagona lena la e alia'i mai, ua popole. O lo o i ai se tulaga faapena, ae se o le mea sao lava le mea sao. E i se mea la tatou popole ai fua, se i saili le amiotonu po o le a le mea na fai nei mea, o ai na faia. Mo, Ia, e leai e pei se ia o le matau atu. Ia, o lau afioga foi na e alu asi le toeaina i uta i le falemai. E pei se i, a i ai se mea e tupu i le toeaina, o lou le taua saoa o le gasegase la e gasegase ai le tamaloa. E pe sa tatau ona e saunoa i ai, vaai se fomai o le mafaufau. Ia, ai, E te silafia Soefoeina. Ah. Ia. Se ou te iloa o tagata ia i tafatafa o le toeaina lea e tupu ai le faafitauli. E mo, ia. Ae silasila lelei pe afai e na o le toeaina lava. Ia. O lou upu lava nei, Fiame, le Malo lena. Ia. Malo lena. Matou lagolago atu. Ma matou o atu e lagolago mea uma o le a fai. E na ona faatasi foi lava ma le auula ia e feoai soo. Ia. Tena e vai foi lea ua sui mai le tosi e le toeaina. Ia. Lea na alu atu loa le alii sui taitai lea i Niu Sila, lea foi ua sui mai le kala a le toeaina. A lelei le toeaina. Na alu le toeaina e simai e leai ma se mea e tupu. Ia na alu atu loa foi le Sui Taitai, oi sole o vaai atu ua lele mai le kusi. Ia, na e silasila la ia soifuaina. Ou te alu atu le aso e ma te feiloai ma le toeaina. Se na lelei ia mea uma. A na alu atu loa foi le isi au tama lea na matou fetaui, oi so. Ia, liliu atoa ma le lalolagi ina. O le aualii ia ia le tupu le gasegase o le toeaina. Ioe. A o se toeaina ia i lau vaai ma lau tilotilo ua vaivai. Ua manaomia lona malolo, filemu lelei. Ia saili lona malosi. Ioe. Ia pei la aualii ia ma le isi tama ulupoo lea e fealuai solo i inei. O tama na lea ou te fai atu pea, o le aualii ia lena. Ioe. Ioe. Ua e silasila foi i le aso na alu atu ai, fai lana saunoaga i totonu o le Tala o le Tupe. O lou talitonuga tatou toe foi i le eleele. Faatoaga ma faiga faiva. Ia ma le upu lena na fai mai ia te au, Laauli, fai i ai lou fai mea lelei. O se taimi muamua lena faatoa ou faalogo ai, ona ou faatoa toe faalogo ai. Ia, malie, malie. Saunoa faapea le toeaina i upu na. Ma upu na lea ta te manaomia i le taimi lenei. Moi. A suefuaina e le faapea ua fai atu o se tulaga faapena. A lau fai mai sao lava e oe fai i le lelei. Faamalosiau. Ioe. Ia. Puna le manaomia. Moi. Ia, ae taamilo mai loa le kengi la lea feoai i tua. Oi sole. O le au Talipana na le. O le au Talip. E se vai, o le ua ua fai langa tala i le koe avako o le gafanua. Se fa au tala. E fai mai e a? O le i luga o le observer langa sa'i ua sa ua fai lana saunoaga e toe avatu le nafanua. So, Ia, a nafanua foi na ala na malepe le nafanua o latou. Ia, mo. E lava i soefoina. Na ala na toe sau le nafanua i Apia. E avatu le uafana e leoleo ai latou ina ua vevesi Salelologa. Upu sao na. O ai lana taulamua? O le aualii uma na, Afamasaga Rico. O le ala le pule, latou a nei na lalamua mai le mea lea na tupu. Ia, mo. Ua faifai nei la, faatonu mai le Komesina lea ua uma, le Kapeteni e alu atu, a la ua malolo le Komesina ua po le mea, e le masani tama i le ava, sau loa le vaa oso i luga o le aau. O ai la lea ua fifi i ai le mataupu? Ua fifi le Kapeteni ae lalafi i latou na faia le faatonuga e foi mai le vaa e avatu mea ia. Ona o le tau puipuiga o latou. Ae faafetai i le Atua, ua le tupu lena mea se manu e i ai la se mea tatou te oo i ai. Aua ana avatu la au malosi na, ia e le nofonofo loa ma tagata. Taga foi lea la tatou vaaia loa mea ia e tatou te le manaomia ma le o atu mafana e faatonutonu ai le atunuu. Ia, ae faafetai i le Atua. Ia, e leai se faalavelave na tupu. Pau lava lea o le mafatiaga i le taimi lenei, 30 miliona ua alu i le vasa. Ae mataga i le silasila mai a le Malo o Ausetalia e faatamala Samoa i le vaaiga o mea taugata ma mea totino e puipui ai le siosiomaga. Malie, malie. O ai la e fifi i ai le mea lea? Nofonofo lea o tagata e toalua toatolu na faia le tonu e foi atu le vaa, alu atu le vaa lavea, ua le toe aoga, ua write off. O ai la e fifi i ai le 30 miliona lea? Ia, saili ifo se isi o latou. Ia. O ifo e vaai po o ai e responsible i le mea lea. Malie. Ioe, o le tala lena, o ia la toe aumai le vaa i le mataga o le latou mea na fai. O ai na ala ai ona lavea le vaa? Latou. La mea na ala ai ona o i Savaii na apoapoai mai Savaii, aua tou te o atu. Malie, malie. Ae fai pea le faasiuaupule, e tou te le talitonu ea ua fuli Salafai i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia o le taunuuga lena. O lea lava e lagalaga mai pea e tatau ona toe aumai le vaa. O ai e toe aumaia le vaa ua malepe le vaa? Moi. Ua uma ona aumai le tusi a Ausetalia e le afioga i le Tamaitai Palemia e toe saini atu le ownership o le vaa o la o le a tuu i o e fai ma spare parts. Ua le aoga le vaa. O ai la e fai i ai le le aoga o le vaa? Ia. Fesili ia outou na outou naunau e faatonu ia le Komesina o Leoleo sa i ai, e foi mai le vaa e avatu mea ia e puipui ai outou i Savaii. O le tali lena. Malo, faafetai. Tele le fia feiloai, fia talatalanoa umi foi. Ia, a o lea e pei ona maua i le amataga foi o le tatou feiloaiga, o lea ua muliai mai faiva o lau Afioga i lenei aso i le tatou mafutaga e pei ona i ai. Ia ona manatu lea, ia atonu ua lagona foi le auavaivai i le faaaaogagase i tiute ma faiva. Ia, ae o saili malosi aua le Sapati i le aso a taeao. Ae o le avanoa lenei o le a tuu atu i lau Afioga i le Minisita, ia, mo nisi foi vaega e te fia saunoa i ai, ia, ma se i aumai se tala manino i le matou nofo faatali atu i si a matou container po o gafea o i ai. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Sefoina. E faamalulu atu lava i le tapenaga o le tatou faamoemoe mo tatou oloa auina atu. Masalo pe toe 2-3 vaiaso maea le tulaga o le tapenaga o le tatou Export and Import Authority. Ia, ona faamautu loa lea o le nofoaga o lea e tapena ai le faamoemoe mo tatou oloa auina atu i fafo. E le silia le masina fou ona o le tulaga o tapenaga lea e alu i le taimi lenei. Ae faamalo atu le onosai mai i le tatou atunuu. Ma e le faigofie foi le tapenaga i le asaasaina o le tau faafesootaiga o tulaga o femalagaaiga o vaa lalo. O lo o tausaili le tulaga i le fesootai i tulaga tau vaalele. O lo o i ai le vaalele o lo o faatalanoaina i le taimi lenei i le va o, e i ai le Asia Pacific lea e taamilo atu i sau mai Hawaii agai i Amerika Samoa. O le vaa la lena o lo o tau fuafua e sau e piki le tatou i'a ma le tatou meaai la lea e tau auina atu. O lo o faatalanoa e oo mai i le aso faatoa uma nei, tasi lea kamupani na matou fono i le aso. Po o le air freight la po o le freighter i lalo, o le tulaga lena lea e tapena. Ae momoli atu pea le agaga faafetai ona o le tulaga o le tau amataina o le faamoemoe lea, ma e sologa lelei loa. Ou te taofi o se mea lelei ma e tulimatai atu pea i le tatou faamoemoe mo Amerika, ia ona o le tulaga o le lelei o le tatou exchange rate. O le tulaga lena, o lea e fetuunai atu, atoa ai foi ma le fesootaiga o tatou faifaatoaga, ia ma tulaga o lo o tapena ai. A o lenei aso e momoli atu le agaga faafetai tele Soifuaina, lau Susuga Tuilaepa, tusa ai ma le avanoa foi. Ou te avanoa lava i afiafi o Aso Toonai faapenei, ia ma tatou fai ai se tala e matimati ai ma tatou catch up ai e uiga i le faamoemoega o lo o tupu i Samoa. Ia e faafetai atu le onosai mai, faafetai foi le tatalo ma lo outou tapuaia o le alofaiva o le tatou faigamalo filifilia, ia aua le tauaveina o le atunuu. E leai lava se faiva e aunoa ma se maumau. Atonu foi o nisi o taimi tou te matau mai, ia, ua faapena lava ona faasolosolo foi nisi o tulaga e tauva ai le fogavaa i le va faafeagai ai, ona o le faatufilimuina tulaga foi i upufai o Malo faapea foi le va o isi o Ofisa Sili o Matagaluega. Ia na e tou te silasila mai lava i le apoapoaiga lea e fai. Ia, a o le lagona lava ina ia see le sa o le atunuu. O lo o i ai pea i latou o lo o i ai pea le agaga lea tou te matau mai e tolo mea ma toso mea. Ia, e le o le agaga lena o le tatou faigamalo. O lo o naunau pea e faatino, faataunuu, ia vave. O le taimi foi e taua. Ia, ae o lo o lava pea le onosai, e le gata i le tele o faafitauli foi o lo o tutupu i totonu o Matagaluega. Ia, na tou silasila mai 4, 5, 6 suesuega lea e alu i le taimi lenei. Ia, e lavea ai foi mataupu tau lau foi Matagaluega o Faiga Faiva. Ui o lea, ia, o lo o taoto pea i le agatonu tulaga o suesuega ma mea uma o lo o tapena. O le a lava le tulaga e oo i ai, o le tatalo le sailiga o le amiotonu. Ia, e momoli le agaga faafetai, Toefuaina ma lau Susuga Tuilaepa i le faaavanoaina o le taimi, aemaise foi le faafofoga tapuai mai ma le sila maimoa mai paaga uma o le tatou leitio faasalalau. E i ai le talitonuga, tatou toe fesilafai foi i le la foi faaiuga o le la vaiaso pe a maua le ola ma le malosi. O se upu ua le tautamalii, ia faamalulu atu. Tulaga foi o lenei afiafi ma le taumafai atu, ia, e lelei lava le tatou fai mea talie. Ia, ma tatou fai mea fiafia, o le tulaga lava ia o le sagisagi atu foi. Ia, ona o le lua vaai mamao mai foi ma le lua vaai le silasila atu i le taumafai e talitali atu mea uma o lo o fia malamalama ai le tatou polokalame. Ia manuteleina le faaiuga o lenei vaiaso, matou alolofa atu, manuia foi faiva o le vaiaso fou. Ia, faasoifua ia ma ia manuia. Ua faamalo le tanoa faalele i lau Afioga i le Minisita, po o lau Afioga foi i le Taitaifono o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua se ligoligo lava lau fofoga. Momoli atu ai le agaga faafetai e tusa ai foi o lenei feiloaiga matagofie. Ia, o le naunautaiga lava ina ia manino le faafofogaaga a le atunuu ia i mataupu foi o lo o alofaiva i ai le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Tamaitai Palemia ma a outou afioga i alii ma tamaitai o le Kapeneta. Ia pei o le tulaga lava lea, ia, faatasi ai, ia, e le uma lava le fia feiloai atu i lau Afioga Laaulialemalietoa, ia, a o lenei aso ma le tatou feiloaiga, ia, ua malie lava la matou taumafai atu, faamalieina foi i tulaga e pei ona e saunoa. Ia, tatou tatalo ina ia alofagia pea e le Atua la outou faatautaiga i le sa folau o lo tatou atunuu. Toa ane manuia mai le lagi, ia e faaauupegaina atili ai pea la outou tofa, Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Sui Palemia, ae tainane foi o a outou afioga i Minisita o le Kapeneta, ia, ma ia maua pea lo outou augofie, ia ma faaoloaina pea e le agaga o le Atua la outou tofa, ia, aua le alofa mo lo tatou atunuu, ia na se manu e tofata i moana, ia lo tatou tofi ona o e foi na taumafai e pule malosi ma pule saua i ai. Ia, ae o mea uma lava e pei ona e saunoa i ai, ia e leai o lea e lava le onosai e Tuilaepa ae tainane foi le paia o le atunuu, ia ua lava ia, o lea e malosi lava ma saoasaoa mai le savili e momoli mai le koko a vaa aoao. Ia atonu e lava lena e talitali ai ia tulaga foi o taumafai, ia e moni foi e le faigofie le taumafaiga ia i tulaga ina ia matagofie, aua ne i i ai se faaletonu o le aumai o le vaega muamua lea. Ia ae mo lenei aso, ia e faapena atu se matou tala e avea ai pea le leo o le soifuaina, faiga ma fofoga taumomoli o le Afioga ia Tuilaepa le Faatonu, ia tainane foi o lenei ualesi faasalalau. Toomailangi se manuia e momoli lo outou soifua, ia aua le aso Sapati a taeao, tapena e le Atua finagalo ina ia pau i ai le fatu o le a luluina e ana auauna totofi e ala i le upu folafola, ia ina ia tupu talaulau aua se oso mo faiva o lena vaiaso o olioli mai. Matou te alolofa tele atu foi, ma ia manuia tele tatou feiloai i le la Aso Toonai a le Aso Faraile ia i matou, pe a pule le Atua i lona alofa ma lona agalelei e momoli ai lou soifua ma aso maola. Ia a o lenei aso, ia, alofa tele atu i lau Afioga, ia, ma lo tatou aiga atoa uma i ina. Ia, atonu e le o toe mamao ae taunuu atu ia Fuimaono, ia, ma se peepee puaa i lenei afiafi, ali ai le sua i lau Afioga. Ia, ae soifua ia. Soifua lava, soifuaina, alofa tele atu, manuia le weekend. Ia, faapena foi i lau Afioga, soifua. Ia, lena ua maea le itula ma minute e 3 ma sekone, ia, e tusa ai foi o le feiloaiga ma le tatou Malo i lenei afiafi, ia le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva o le tatou atunuu, le Susuga i le Laaulialemalietoa, ia e pei ona outou silamaimoa ma fita faafofoga mai ai, ia a o feagai ma faatalatalanoaga. Vavae foe, avatu se musika lea, ia, e faasoasoa mai ai au fika o le weekend. Usi mai la le faafofoga. Yo, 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 yo. Na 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 na. Ooh, coconut woman is calling out. Every day you can hear her shout. Coconut woman is calling out. Every day you can hear her shout. Drink the coconut water. It is good for your daughter. Coconut like an iron. Make you strong like a lion. Yo. My lady told me the other. another day. No one can take this sweet man away. I asked her what was the mystery. She said coconut water with that right berry. You can cook it in a pot now. You can serve it very hot now. Coconut like an iron. Make you stronger like a lion. Yo. My lady always try to be sweet. Coconut makes her very nice as can be. Drink it down with a little rum. Coconut water make it a little strong now. Make you feel very tipsy. Make you feel like a gypsy. Coconut like an iron. Make you strong like a lion. Yo. Ah, I love this little girl called Emily. She's so pretty I can be. When my baby was born, I went to see. The eyes were blue, but they were not by me. Samson was the strongest man long ago. He went to this beauty as we all know. He took a Delilah on the top of his head. Promised the things from the palm of his hand. Not me. But the people, they say that the man is making the woman astray. But I say that the women of today smarter than the man in every way. The woman is smarter. The woman is smarter. The woman is smarter. Yeah, right. I love a little girl called Emily. She's so pretty I can be. When my baby was born, I went to see. The eyes were blue, but they were not by me. Samson was the strongest man long ago. He went to this beauty as we all know. He took a Delilah on the top of his head. Promised the things from the palm of his hand. Not me. But the people, they say that the man is making the woman astray. But I say that the women of today smarter than the man in every way. And then right, the woman is smarter. The woman is smarter. The woman is smarter. Yeah, right. Ow! Yeah, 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 yeah. Drink that coconut water. It is good for your daughter. Coconut like an iron. Make you strong like a lion. Make you feel very tipsy. Make you feel like a gypsy. Coconut like an iron. Make you strong like a lion. Coconut. Ioe, e malie eseese lava nota. Siufaga matagofie o le Afioga ia Galumalemana Tenari Tautua. Ia, ma se tasi foi o pese ia o lana koniseti i se vaitau o le 2016 po o le 2017, ia pei o le 2016, ia sa faia i nei i LA. Ia, lena la sa outou faafofoga mai i ai, ia, i lea foi alo tautaua foi o le tatou atunuu, se tamalii foi o le tatou atunuu, tama matutua o le musika. Ia faatasi ai la ma aao o le afioga ia Loli Peni Peniamina, ia, e, ma lana faaili, ia, e pei ona background ina le koniseti a le afioga ia Tenari, lena sa taina atu ia mo lo outou fita e faafogafoga. 27 minute e tea ai nei le itula e 8. E pei o lo o laualuga i lenei vaiaso tala o faamasinoga pei ona o lo o i ai lo tatou atunuu. Ia, ae e ese mai ai la i tulaga ia. Ia, ia fetuseaiga foi pei ona outou faafofoga mai o avea ma vaega e pei e malie ma soisoia ai lo tatou Malo i lenei afiafi i le feiloaiga sa outou faafofoga mai ai. Ia, ona e pei e moni ai foi ia polokalame foi a nisi o tamalii o le tatou atunuu, o le vaitau lava o faigatusi. Ia e pei o i ina la o lo o atagia mai ai i taualumaga o faamasinoga, o lo o tumau pea ona faaali uiga le migao ma uiga o o le matuai agaaga o lenei tagata. E pei lava ona ou gagana pea ma ou tautalai pea i taimi ua mavae ou te oo ai i le tofi lea o le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le tatou atunuu. Ou te faapoipoi ai lava faalaau tuvanu i le paia ma ou faatulou i le afioaga e Ana ma le aiga, paia i le aiga alii e ou le suafa lea e pale ai nei ia le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae o uiga o lo o faaalia e le tagata, tatou te iloa ai se tagata e le i lelei ona aoaoina. E pei o se tagata e iloa atu lava sa le i faalogo i se tama, le usiusitai i le tama. Lea ua oo lava i mea tetele e ave uma i ai ma mata uma i ai le faaaloalo a le atunuu, o taitai o le atunuu. Ia ae tainane foi o le tofiga pito sili lava ona maualuga o le tatou atunuu, ia a o lenei ua aloalo e ave i le faamasinoga. O i e faailoa mai ai, o se matua faamaualuga o faamaualuga. Ia ma tatou vaai mamao ai la i tua, o uiga vaaia lava ia mai le lotoifale faaleaiga. E atagia mai ai, e le o se tama sa faalogo i sona tama. Ioe. Ia, o le mea pito sili la ona popole i ai le manatu, ina ne i faoa i le ta finagalo o nisi o tagata o le atunuu, pe afai ae toe faaauau lana faamatalaga lea na faalele i luga o le upega tafailagi. E pei e foliga mai ai na ia viiviiina ai le tusi, le toe tusi atu a le tamaitai Minisita. E faapea ai la o le a toe amatalia la taualumaga o le faamasinoga na taofia i le masina lenei o Mati. Na toe amata ai ona tagofia e la latou fale faamasino ia. O le mea la e pei ona saunoa le Susuga ia Laaulialemalietoa i le aso, o le mea o lo o popole i ai, aua e fai la i lona pule malosi ma le pule faasiliaupule e faaali mai ai ona uiga le migao ma le le mafaufau. Ae a tua la i pefea pe a tea le finagalo o tagata o le atunuu, pe a le faamalieina se iuga latou te tagofia ai gasegase o mea tutupu i aiga. O le mea lava la e tatalo i ai ma vaai i ai, talosia ae aua ne i ulufia i le agaga o le tiapolo, agaga o tagata lautele o le atunuu, ina ne i maumauina ai se isi o i latou pe a le fiafia i se iuga o a latou mataupu o le a tagofia e le faamasinoga lea. Ioe. Ae le gata la i lea, ia, o lea ua fai fai le tetee ma le fia tutoatasi, a o lea ua toe sulu mai i le Faamasinoga Maualuga i ana mataupu ina ia taoto ai le e pei o le amiotonu ma le mea sao la na te suesueina. Ae o le fesili, se tagata na aliali mai ai sona faatinoina o se amiotonu? A manatu i le taimi e le i maua le iuga o lana faamasinoga o le mataupu na moli ai le faamasinoga i le taina o le ulu o le leoleo po. E silafia uma e le atunuu. Na admit ia le alii o Fepuleai Akila i lana tautoga sa fai, ua ia talia o ia e solitulafono. Fea lana fai ai? Na ona mimilo ai Tuilaepa o le mea galo atoa le tautoga ma le tautinoga sa fai, ae ola mai loa o se tagata pito i sili ona amio leaga. Lea e tatou te matauina le toe tulai mai o uiga o le tagata e leai se amiotonu o lo o i ai. O le tagata ua faamaliaina ona ua tauto pepelo. E le o ia te ita se malosi faaperofeta e vavalo ai ni mea. Ia, Ae ona o lo o tatou aoaoina mai lava i aoaoga a le Tusi Paia, le finagalo paia o le Atua e faatatau i uiga o tagata faamaualuluga faapea. Ioe, tulaga lena. E le i toe popole lava i le tautoga na fai, ina ua iloa ua faasaoina ia e le faipule mai le pa e tusa ai ma lana solitulafono. Ia, o le tasi foi la lea tagata, a o faatali le iuga o lana faamasinoga, ia e malaga i Niu Sila. Le foi lava na sau i luga o le api o foliga ma lipotia mai e nisi o tagata i Aukilani, le savalivali ai ma gala o Aukilani ma le atopau o la e tosotoso. Galo atoa, na admit e le alii o ia e agasala, solitulafono ma lana tautoga na fai. Ioe. E faapea lava mo le mea o le tamaitiiti o le sao lea. Tulou ua suafa. Ia e fua i ai i le matua. E le se tagata matua o talavou. Ia ua afaina i ni mai pe afai e moi ni siigamai na galue i Niu Sila. Talu ai le ola faamaualuga, le ola le migao. I se vaai, le ua oo lava i le tofi pito sili na maualuga o le faigamalo a Samoa, le anoano ma le le migao i ai. Lea ua sauni e su le Ao Mamalu o le Malo. Te faauta i ai. Ia, o le upu a tamaiti, se i fai, a o le tala a lou matutua ma toeaiina, ia o le a tatou aiai tuava atu lava. Ioe. Tagisia la ulu o se vaa ia goto. Ma e le se taunuuga lelei, se taunuuga o se tagata ola faamaualuga, ola le migao, ola soona fai. Ioe. Ia, o tulaga na o lo o avea foi ma ogatotonu o talanoaga a lo tatou atunuu i lenei vaitau. O le ua sau foi i luga o le upega tafailagi ma lipoti foi a le au tusitala o lo tatou atunuu ia taualumaga o le faamasinoga foi i le va o le Fofoga Fetalai ma nai mafine foi e tau faatietie mai luga o le 10%. E pei o lea e atagia mai ai i mau a le au tusitala, o latou lagona faanoanoa ona o le faatamala o le loia a le Afioga i le Fofoga Fetalai. E pei ta te e atagia lava ma mateia atu i o latou uiga faaalia o a latou saunoaga e saunoa mai ai, e pei o la ua latou itea lava le iuga o le faamasinoga o le a i ai. Ona o nisi faamatalaga na e sau i a latou lipoti, e pei e foliga mai e le i lava tapena le loia a le Afioga i le Fofoga Fetalai ina ua tuuifesili e faamasino. Ia ae le gata i lea, o le maualuluga o mea na toe fana atu ai e le loia a tamaitai ia o le HRPP, ia upu na saunoa mai ai le tamaitai loia a le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e pei e foliga mai la, o lea e matalua ai i i vaega o le faamasinoga. E ui lava ina le mamafa tele le sau a molimau foi a le au tusitala mai le tatou atunuu i le tulaga lea, e pei o lea e tau pisipisia mai lava i le faauigaina atu i inei i sa matou faalogo, ia ae tainane foi o la matou faalogo, e pei o lea e tau lavelavea mai ai i totonu o le i le vailiu lea, ia le afioga ia Toomata ma lana ia foi mataupu. A faapea la o le a moni le taumatega ma uiga vaaia o tusitala a lo tatou atunuu, E le o tusitala uma foi. Ae pei e foliga mai e tolu tusitala na ou faalogologo i a latou mau ina ua fesiligia e nisi foi alaleo, tasi o le alaleo i inei i lenei atunuu, ia ae tainane foi o nisi alaleo i Niu Sila. Sa tau puepue atu ai, e le gata o sa matou faalogo i uiga o mau a le au tusitala, ia a o lata puepueina atu foi ma le tau faauigaina o latou uiga ma o latou foliga. E pei o lo o aumai ai se uiga le mautonu ua pei ua latou vaaia atu lava i le iuga o le mea ua taoto mai. Ia, e le taumalie foi i le faalogologo atu a le matou tapuaiga mamao atu i inei i ia tulaga, leaga e manatu maualuga tele i le tulaga lea, leaga o lo o tatou vaaia pea le tulaga sese ma le piopio na faatino ai le 10% lea e pisa ai nei. Ia lea foi e pei e faitau atu i le faauigaina e nisi o le faavae o le o le o le tuutuuga lea mo le aloaia o le 10% pe a le atoa le toalima o tamaitai e manumalo ma sao mai i le palota tele a le atunuu. E pei o lo o tautala le faavae o le mau lea po o le Tulafono lea i le tamaitai e tele ana palota e maua i le taimi o le faiga palota tele a le atunuu. O le isi foi la vaega e pei e tilotilo i ai e tau moni ai foi la le finau a le Afioga a Toomata i le le lelei ona faataoto le formula sa faaaogaina, leaga e le mafai ona fua le faiga palota a se itumalo e toalima, toaono, toafitu ni tagata sa taufetuli ma se itumalo e na o le toalua tagata sa tauva. E pei e le o matuai manino lelei le taotoga o le Tulafono i ina. E le i lava ona tapena mai i le taimi muamua na amataina ai le faatinoina o le 10% lea. Ia ma a vaai lava la i le Tulafono, e pei e foliga mai e le o mafai lava e taitai sa taitaiina le atunuu i paeaiga talu ai ona taumulimuli i le amiotonu e tausisia ai Tulafono. Leaga o lo o i luga o le apiofoliga ma nisi o vaega o lo o pueina ai ia talanoaga faapea, ia saunoaga lava a le sa taitai mo le Malo i le taimi ua mavae, e faapea ane, a sau lava le palota e toalima tamaitai, e le toe i ai lava se isi mea e faia po o se 10%, o lena lava. Ia, a o fea o fai i ai? Ua matuai galo nimo lava na. O lona uiga, e le o se tagata sa atoatoa sona faamaoni e feagai ai ma ona tiute tauave i lena vaitau. Ia, lea foi la ua toe maua, ia, i le afioga foi ia Laaulialemalietoa, ia, e le gata o la ua ave le tali a le afioga i le Fofoga Fetalai, ia, a lea foi na toe puna mai ana taeao i Samoa le isi foi tali. Ia, ia ausi mai la le la outou faafofoga, ia, o news ia mai lo tatou atunuu mo lenei aso. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia i lenei foi itula. O le Aso Faraile 11 o Mati 2022 sa faatino ai tui suesue lona tolu mo pasese ma le aufaigaluega o e taulamua le faatinoina o galuega mo malaga taunuu mai. I nei suesuega lea ua faamaonia mai ai ua i ai se faaopoopoga e tasi i le aofai o e ua aafia i le Koviti, ma o le aofaiga atoa ua i ai nei 13. O le faaopoopoga e tasi o se tasi o tausi soifua o lo o galulue i totonu o nofoaga faanofoesea mo le mataituina o i latou ua aafia i le faamai Koviti-19 i Samoa. O i latou uma nei 13 e toa 12 o tagata pasese mai le malaga mai Niu Sila i le aso 6 o Mati 2022 ma le tausi soifua e toatasi o lo o i nofoaga faanofoesea i le falemai Motootua e mataitu ai, ma ua faamaonia e le o i ai ni auga o le faamai ae o lo o manuia uma i latou. O lo o manuia ma malolosi uma foi le toatele o le pasese e le o aafia faapea le 126 o tagata faigaluega frontline workers ua faamaonia mai a latou suesuega lona tolu mo le Koviti-19 e le o aafia i le siama. Toe faamanatu atu ai i le atunuu, o le atunuu e le i maea uma tui manaomia e puipuia mai ai le Koviti-19 o lo o tatala pea le avanoa e faia ai ia tui aua le saogalemu le gata o le aiga ae o le atunuu. E le o i ai foi se faamaoniga o le pipisi o le faamai i tua i o tatou tagata lautele i nuu ma afioaga. Ae o se tala lata mai uso i Sasae, ua lata i le 400 tagata ua aafia i le siama o le Koviti i Amerika Samoa i le motu o Tutuila. Na o le 11 ma'i ua mamā siama, peitai ua amata ona faigata le faatonutonu pe taofiofia le pepesi o le siama Koviti i Tutuila ona o lo o faanofoesea lava tagata i o latou aiga ma pisia atu ai ma o latou tauaiga. Ma e le o iloga lava ona tapunia atoa le motu mo togafitiga ma tumau ai pea i le lanu mumu a o faagasolo ai pea suesuega o tagata lautele e iloa ai e ua aafia i le siama. Ae o Samoa nei, 13 ua afaina i siama o le Koviti-19 o lo o faanofoesea ai nei i le falemai tele i Motootua e aofia ai ma le toatasi o le aufaigaluega o le soifua maloloina. I nisi o tala, o le Matagaluega o Pisinisi Alamanuia ma Leipa le MCIL i ana galuega fai faatasi ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Ofisa o le Pule Faatonu po o le Regulator ma le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua ua tutufaatasi mai e fai a latou polokalame faagasolo mo le silafia lautele o le atunuu i o latou aiatatau ma le faaaogaina o auala faaonaponei digital i sootaga i a latou teugatupe. O le mau tauave o le vaiaso fou mo lea faamoemoe o le Fair Digital Finance. O le aso 15 i le aso 18 o Mati ua faailoga ai e Samoa le World Consumer Rights Day 2022. E faamoemoe ia maua e tagata le silafia i auala faaonaponei i auauna nei mo latou. Ua faatulaga ai nei polokalame faamalamalama mo le aufaipisinisi i Savaii atoa ma tagata o faaaogaina auaunaga e pei o le lautele o le motu ma tamaiti aoga kolisi ma aoga matata eseese. Faia le Apita Pisaga Hall i Salelologa i le aso Lua o le vaiaso fou, Saleaula i le aso Lulu, Asau i le aso Tofi ma Salelologa i le aso Faraile. O le aso 15 lava o Mati i tausaga uma, e faamanatu ai le aso lenei faale-va o Malo e mataitu ai mataupu o aafia ai tagata o faaaogaina auaunaga i le lalolagi ma toe talanoa ai i aiatatau ma mea o manaomia. O aiatatau a le tagata e faaaoga ai auaunaga nei e aofia ai le saogalemu, o le iloa faamatalaga saolotoga e filifili ai, o le i ai o se tasi e tu mo oe, aiatatau e faamalie ai manaoga manaomia, aia e toe maua ai se avanoa ma le aiatatau i le siosiomaga soifua maloloina ma le aiatatau i aoaoga talafeagai ai. O le 1998 na uluai faia ai sasa o lea aso faamanatu i Samoa ina ua pasia e le faigamalo na i ai le Tulafono o Fefaatauaiga Talafeagai po o le Fair Trading Act 1998, lea ua toe suia ai nei i le Tulafono Competition ma le Consumer Act 2016. O le 24 i lenei o tausaga talu ona faamanatu i Samoa. I tala toe tulituliloa mai le aufaigaluega faavaitaimi a Samoa i Ausetalia, ua faigata ona toe nana e kamupani ma pule o pisinisi o galuega o galulue ai o tatou tagata i faiga faasolitulafono faasaga i alii ae o tamaitai Samoa. O le vaiaso nei na agia ane ai moliaga o se alii mai se kamupani i le taumafai e faamalosi se tamaitai Samoa i le galuega ae le i sao e pei ona lipotia mai e tatou paaga. O le tatou paaga lea o lo o taofia lona suafa ae nofo mau ma galue mo le Malo o Ausetalia. Na ia taua o ni moliaga matuia ua taumafai le fale faigaluega a Ausetalia e nana ma aua ne i oo i le Ofisa o Leoleo ma le Faamasinoga a Ausetalia le mataupu. Peitai sa finauina e se tasi o tagata Samoa faamatala upu faaletulafono i Ausetalia Le isi foi lenei o aafiaga i o tatou tagata galulue faavaitaimi. Na molimauina ai le talosaga ma loimata a le tamaitai Samoa na aafia i le pulega o le kamupani ina ia fai vave sa latou faatatau mo le tamaloa lea e faia ia aga faasolitulafono. Talia se taunuuga o lea mataupu. Mai lava e tatou tala tulituliloa e aufaigaluega faavaitaimi i Ausetalia i le po anapo, na iu ai i le taavale o faalavelave tupu faafuasei puapuaga o se tasi o alii atu i lo tatou atunuu. O molimauina sa logo e lea alii le pulega o le kamupani o galue ai o ia ua tigaina i lona mai, ae sa le amanaia. Peitai na toe faatopetope atu i le falemai anapo ina ua tigaina lava ma valaau ai loa se fesoasoani ane a se tasi o aulotu Samoa i lea vaiaai. O le isi lea o faaletonu i o tatou tagata e laitiiti le malamalama i le gagana faa-Peretania o lo o galulue ai nei i Ausetalia. A oo i taimi e mamai ai ma puapuagatia, ona faigata lea ona maua fesootaiga. Peitai ua avea sootaga i aulotu Samoa o lo o alolofa ane i ai ma mapusaga i lea foi tama. Na tautino lava e le tamā lea i le sui o le aulotu faaliliu upu, o ia ua oso lona mai ona o le mamafa tele o galuega, ma ua leva ona ia tau i le pulega o ia ua mai i le mamafa o galuega. O le tamā lea e maua i le mai o tane se i tulou. Peitai, toe tuliloaina e tatou atamua se taunuuga o le siigamai talu mai anapo. Le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma ana atamua, faaopoopoga i le aso a taeao. Toe 10 minute ona ta lea o le itula e 9. A o le siufofoga matagofie lena o le afioga ia Leilua Tanielu Amesene Tanielu e pei ona fofogaina atu ia tatou tala mai lo tatou atunuu. Ia, o tulaga e pei ona outou faafofoga mai i ai, ia, ua logomaua i lo outou silafia, ia, ia tulaga e pei ona momoo pea i ai lo tatou atunuu, ia, seia oo i tulaga ia. Ae e pei ona momoliina mai ia le kopi foi o le tusi e pei ona pisaina ai nei, ia le toe tali atu o le afioga i Taitai o le Itu Agai i le tusi foi a le afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, usi mai la la outou faafofoga, o lea o le a ou taumafai ou te faitauina atu ia le tusi faalua a le afioga ia Tuilaepa e pei ona momoli atu i le tatou Fofoga Fetalai Samoa. Susuga Honourable Papalii, ia, e pei ona na amata atu ia i le tusi leaga e le o toe umi foi se tatou taimi. Ia, tali atu i lau tusi, Aso Lulu, 10 o Mati 2022, Komiti Suesue Faapitoa a le Palemene, Tulafono o Fanua ma Suafa 2020. Faafetai tele i lau tusi e tali vave mai ai si au faaoloolomaau tuusao atu na o lau Afioga lava i le Fofoga Fetalai. E le i kopia lava i se isi ona o se fautuaga i lau Afioga o le Faauluuluga o le Fono Aoao Faitulafono, pe talia pe leai ona uma ai lava lea. Ou te le i manao e faalautele foi i le Palemia o le Faauluuluga o le Pulega Faatonu Executive, ona o matou uma o faipule e faatamā atu ia te oe. O aga na o faaaloaloga masani e tatau ai i nei tofiga mamalu e tatou te tauavea uma. O mataupu foi o lo o lotea e le Komiti Suesue e fitoitonu ia te oe o le Fofoga Fetalai. E le o se mataupu e soona faalautele ma faaeleelea ai fua le Afioga i le Tamaitai Palemia, o lo o faafeagai foi ia ma le anoano o le mau fatiatamai ua le masino o lo o aafia ai le atunuu atoa. A matua foi a matau foi i lau talosaga vaivai sa ave i lau talosaga vaivai sa avatu ia te oe, sa ou taua upu ua maua i ripoti. O lona uiga, o lo o ou malamalama lelei i le tatou aga i masani faa-Samoa. O le lau tala po o uaea mosooi auā e le i oo i le taimi e lipotia, e lipoti taualoa e aumai i totonu o le Maota. Ou te le o mautinoa foi au i le sao o nei lipoti mosooi, a o lea ua e nofo lava oe le Fofoga Fetalai e te puipui i tulaga ia ma faalauaitele mai i lau tusi e sao. Ma e toe talepe ai le confidentiality o molimau faalilolilo e fai i Komiti. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o ai e tua i ai le Maota pe a faapea le leai o se tofa fetalai ia te oe e fai ai lau galuega o le faamasino po o le laufali e amiotonu toe tutoatasi e te le faaauau. Ia lava lou onosai ma le faapalepale auā o oe e lafo uma atu i ai sa'u folau o le Maota. Ae o lou totāma'i gofie ua e faaali ai ua e tigā i le mea moni, truth hurts. E le o ni futia foi ua sola lea sa ou tusi atu ai. O futia o lo o namu leaga i le taimi nei lea ou te faataua. E le o au foi o se tamaitiiti lea e afua ai ona ou tusi atu. Ua 8 Fofoga Fetalai ua ou mafuta i ai, 10 nofoaiga a le Palemene e aofia ai ma nofoaiga pupuu tai 3 tausaga, ae faatoa ou feagai lea ma se Fofoga Fetalai ua ia faia ni faaiuga maoa'i e le o faataga i lalo o Tulafono Tumau. E le i atoa foi sou 6 masina e faafoe ai fono a le Palemene, ae ua faaaoga lava lou malosi e tutuli ai faipule o le Maota i le latou faaaoga o le social media. O le latou lea aiatatau e faaleo saoloto ai o latou manatu i fafo atu o le Palemene e faapei ona faataga o le Tulafono Faavae. O aga foi ia a Malo Faa-Palemene o le Taupulega, uma lelei nofoaiga a Leaupepe ma Laauli o Fofoga Fetalai na muamua atu ia te oe la te le i faia ni faaiuga maoae e pei ona e faia. E oo i le faatauto o matou faipule i le HRPP, pe ana matou le toe tapa le Faamasinoga, tafefe i le mamalu o le Fono Aoao Faitulafono a le Malo o Samoa ua matua soli e lau Afioga ma au faaiuga soona fai. E le aliali ai i ina sou atamai. Ua e taua ua taufaafefe si au faamanatu vaivai na faataatia i ou tafatafa, ia aua ne i galo, aua ne i galo o lo o i ai le tafatolu o fefaatauaiga, fefaatauagai o lo o i ai le latou foi malosi faale faavae e faamanino ai tatou, ia, onosai mai. O tatou faiā. Tulafono i le tatou toe soli o Tulafono ma tatou pasia. O le malu lena mo so o se tagata po o se vaega ua aafia o latou aiatatau i faaiuga soona fai a tatou e faia Tulafono. O lona uiga, o lona uiga ea o lou finagalo, aua ne i ou taua lea itu ona e te le fefe i le Faamasinoga, oi tafefe, ua matua maualuga tele le mea ua e nofonofo mai ai, sau i lalo. O afioga i le alii, o afioga a le alii ae e fia muamua mulimuli. O lou laulau mai o le Tulafono o le Komiti, e le taofia le toe see ane e fai sana molimau faa-sui faipule. Se ou te ofo po o fea e te aumaia ai nei manatu le faavaea. O le conflict of interest le faiga lena. O oe sa e leoleo i lalo o lau vaaiga. E ao ai ona e toe manatua loloto, toe manatu loloto ou te le o talanoa pogisa atu, ou te le malamalama lelei i ou uiga faale-tagata soifua. Malamalama lelei foi Brenda lena o lo o fautua i le Malo ma lau tautua i le Matagaluega o Leoleo. Seek her advice to guide you before you react wildly again to my humble submission to help you in your time of need. E le o au foi o se agelu. Pau lava le itu o lo o agai, o lo o agai atu ai se taofi vaivai o le faagasologa o tatou galuega ia sosolo pea i luga o Tulafono Tumau. Lea e aloaia ai tulaga uma masani, transparency and accountability. O le faiga lena e taofia uma ai uiga e ono lapelapea ai faaiuga lelei e puipuia ai le mamalu o le Palemene, ma tapena lelei ai lipoti a Komiti Suesue uma i le Palemene ma atagia ai iuga e amiotonu. E i ai lipoti a se tasi o Komiti o le Palemene i tausaga ua tuanai e tolaulau mai e lipoti a le Taitaifono, ae tutū ae isi o le Komiti ma saunoa tetee i le lipoti na fai toatasi e le Taitaifono. O se mafuaaga e le i saini ai ia isi sui o le Komiti e faalauiloa ai se lipoti i le Palemene ua le o amiotonu ona fai. Ou te le faafoi atu foi ia te oe au upu, o le seu o le manu ae taga'i i le galu. O le tuualalo alofa molipo lena mo oe. Sa e taua lou tagata matua i upufai, ae i ai isi upu e maea ai le faaupuga e pei ua galo ia te oe e faapea, seu le manu ae taga'i i le galu, e ao ai ona faalogo muli mai ia mua mai. E faaauau pea le matou galuega o le lagolago malosi lagolago malosi o le tatou Malo e ala i fautuaga lelei faale-Itu Agai. E tutu atu, e tuu atu ia te oe faapea, foi isi lala o le Tafatolu Fefaatauagai. O tatou uma lava o lo o i totonu o le ta'u lautele o le Malo, e aofia ai ma le Ao Mamalu o le tatou Malo, aua o a faaletonu e tulai mai, ae o lo o manino i le faafofoga a Samoa. Sa matou le i nofonofo, sa i ai le sao o le HRPP, ae o le faamaualuga ma le lē amanaia o le matou leo i le Itu Agai e toaitiiti, ua fai ai lava faaiuga e lē faavaea ma malaia uma atu ai lava Samoa atoa. Faamalulu atu i lau Afioga pe afai ua paopapa se faamatalaga. E le mafai ona aveesea lou faaaloalo tele ia te oe. Faamaoniga o ia upu, sa e sulufai mai ia te au mo sa'u fesoasoani ina ia ave i tua talosaga o faiga palota talu ai nei a le matou sui faasaga i lau Afioga, lea ua e aeae ai nei. O lena lava sa faatino. O le alofa na o upu ae leai se galuega e le aoga. Ia faamanuia le Atua i lau Afioga. O lea foi e avatu na o oe le tusi lenei, for your eyes only. E le kopia i nisi. O lau fautuaga foi lena i le matou Vaega Faaupufai. Alofa tele atu i lau Afioga ma le alii, ma le aiga alii. Saini Honourable Tuilaepa Lupe Soloai, Dr. Sailele Malielegaoi Taitai Itu Agai. Ia, ma le upu a Savea la i luga i o, ia ua faataitai i ai le Taitai o le Itu Agai, for your eyes only. Ia, o le tusi lena, na toe tali faanatinati atu ai le Taitai o le Itu Agai, ia, i le tusi a le Fofoga Fetalai e pei ona faaalia i luga o le upega tafailagi. E tasi lava si vaega o le a ou oo ai i le tusi lea, ona ua le o toe lava se tatou taimi. Ae o le a taoto le tusi lea, ia, mo le aso a taeao e faaolatia i le alofa o le Atua. Ia oo i le taimi o le polokalame a le Afioga i le Faatonu, ia ona ia po o le a sona finagalo, ia pe fai lana tu ma le aga masani o lana polokalame, ia na te analyse ina ai ia le tusi lenei, ia o le a faitalia lava. Ae tasi lava si vaega ou te fia oo ai i le tusi lenei, o le pei e taua e Tuilaepa, o lana tusi muamua i le Fofoga Fetalai, na tuu i luga e le Fofoga Fetalai i le upega tafailagi. Ou te le i tau i ai. Ma e i ai le manatu e le i, atonu foi e le i maua e le toatele o le atunuu. Pau lava le tusi o lo o i luga o le upega tafailagi ma le i luga o le Facebook, ua na o le tali a le Afioga i le Fofoga Fetalai na ave i i le Taitai o le Itu Agai. O lea la e pei e taua i le, i le, i le siusiu a, ia, ia le tala lea, a o le tusi muamua, ia, e le i avea i luga e le, e le Fofoga Fetalai. E pule ai lava la le Fofoga Fetalai ia i lana tusi, po o fea e ave i ai. O lana aiatatau lena. A o le pisa mai la lea, ia, e faauka laia. E tetele tetele upu ma le mafaufau i le Fofoga Fetalai o le Maota o le Palemene o Samoa, a o lea ua toe faamalulu i lalo, ma ia lalaga mai ai ia mea i le laua va e pei se mea a se tamaitiiti, e pei se tamaitiiti ua aiu i pelega mapu, se i vaai, o le a le mea na le faaleo muamua ai ia mea, a ua ita loa ina ua tali atu le Fofoga Fetalai, e fai lava si maoae o le sasaga e le Fofoga Fetalai i lana, i le tali atu a le Fofoga Fetalai i lana tusi muamua, ia ua te i ua faailoa mai ia mea. Ia, e fili mafua i ai lau tofa Samoa i uiga o lenei toeaiina ua te i lava ua toe tamaitiiti, ona ua faavaleaina e le Agaga Paia o le Atua le loto, ua toe foi ai i uiga faatamaiti, a ua matua tele. Ia, ae e i ai le manatu o le tatou polokalame lena, ina ne i ave ave motusia, ia ona outou pea mai lea ua faapo e vaga a tamaiti le tatou mafutaga. Ae e i ai le manatu, ia, totogo pea malama, tatou toe laulua fesilafai i luga o le malae o le tautua a le siufofoga o le taeao fou, aua lo outou fitata faafogafoga Samoa. Faamalulu atu foi pe o le a se faamatalaga ua le tautamalii i la outou faafofoga mai, ia po o se matou amio foi po o se pati ua sala ua le tonu i lau silafaga maualuga i lo tatou atunuu. Ia, ae avea le faaiuga o le vaiaso, ia tatou te taufai mafaufau atili ai pea i le tapenaina o e le Atua o lana faaolataga na ala mai ia Iesu Keriso. Ia lea e vaai atu, ia lea ua uma le aso lulu o le lefulefu, ia e le toe lefulefua lava mafaufau o nei tagata ua matutua tele ae se i faauta. E le o tapena mo le maliu o Iesu Keriso. Ia, ae tatou tatalo pea mo i latou. Ioe. Ia, ae agalelei le Atua, momoli lo outou soifua ia te outou i Niu Sila, Ausetalia ma le tatou atunuu i Samoa, e aulia ai le Sapate o le Atua a taeao i outou itulagi. Ia tapena foi matou nei mo le aso Talaatu a taeao, ia mo lo matou Aso Sa. Manatua i a outou tatalo le atunuu e faamolemole e talosagaina ma le agaga faaaloalo, ia puapuaga o nai tagata nuu o Ukraine, ia talu le fia pule ma le fia paoa o le tagata toatasi. Ia tatou tuu atu ai foi ma tagata o le atunuu o Rusia, aua e pei ua agaleagaina ia ma faamativaina foi lo latou soifua, ia ona o pulega a taitai faamaualuluga, ua afaina ai le soifua o tagata lautele o atunuu uma e lua, ia ona o le pule saua a le tagata e toatasi. Tatou tatalo foi mo le faigamalo a Tutuila ma Manua ia Amerika Samoa, ina ia alofagia e le Atua, ia vave ona toe matafi ese ia le siama o le Omicron, ia o lo o salalau ai nei, ia ma pesia ai nai o tatou uso ia i Tutuila ma Manua. Agalelei foi le Atua i le faigamalo o le tatou Malo Tutoatasi ia i Sisifo, ina ia faamaloloina e le Atua ia le mamai o loto o nei tagata o lo o fanafana pea i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma lana Kapeneta, ia ma le taitaiga o le Malo, ia e le gata o Tuilaepa o le Taitai o le Itu Agai ma sui usufono uma, ia a o supporters uma a le HRPP, ia o lea e fai ma mai mai foi i luga o le tatou polokalame i lenei afiafi, ia manatu foi o supporters o le HRPP, ia, ina ia faamalolo e le Atua o latou agaga to i lalo ma le mataga, ia, i pulega saua a le Alii o le lalolagi. A o lenei po, ia, ia manuia tele faigamalologa, alolofa tele atu mo outou soifuaina la outou auauna masani faatasi ma le Susuga ia Tuilaepa, ia, o lo o ma galulueina le tautuaina o lo outou paia, soifua ma ia manuia. O moʻomoʻoga o loʻu agaga ia liu eleele o lenei vasa seʻi oʻu alu atu ta te talatala. A paʻau e o le tai taeao seʻi oʻu lele atu ai luga o ao. E leaga sole ua tuai mai o le manuao. E ia lau pele, e ia lau pele, e ia lau pele, ia e manatua o le auala e valalua, a e savali aua neʻi e toe tepa i tua. Te ai ai dioni o alofaʻaga faamolemole puʻe mai sou ata seʻi fai lea ma vai laʻau i loʻu agaga. Pe e te kisisi ou lima liaʻi faalele mai i le matagi e leaga sole ua tuai mai o le vaafi. E ia lau pele, ia lau pele, e ia lau pele, ia e manatua o le auala e valalua, a e savali aua neʻi e toe tepa i tua. Ai ai dioni o alofaʻaga faamolemole puʻe mai sou ata seʻi fai lea ma vai laʻau i lou agaga. Pe e te kisisi ou lima liaʻi faalele mai i le matagi e leaga sole ua tuai mai o le ropati. E ia lau pele, e ia lau pele, e ia lau pele, ia e manatua o le auala e valalua, a e savali aua neʻi e toe tepa i tua. E ia lau pele, e ia lau pele, e ia lau pele, ia e manatua o le auala e valalua, a e savali aua neʻi e toe tepa i tua. Goodbye, my feleni, o le a o te Folau le vasa, meli e pule i velefi, e galo mai Samoa, sia ta ele ele. E manatua mai pea le au kase. atu. Oh, I never will forget you. Samoa e nei galo atu. Te faafogafoga mai Samoa o. Te fai atu o lau fatusa. Te ole Susana so solo i lau. Ai whapea lau pele oi Samoa. Oh, I never will forget you. Samoa e nei galo atu. Oh, I never will forget you. Samoa.